Taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Kunanmi rikukuniku llumpay kusisqa. Chaymi qamkunata huñunakuypaq invitamuchkaykichik. Ñam chayaramunña kay sumaq huñunakuy punchaw. 29 watam ñuqayku cumplichkaniku kay allin willakuywan. Kay sumaq leman sutin ñuqamanta willakuqniymi kankichik. Kay hatun huñunakuymi apakunqa 25 y 26 punchawpi kay agosto killapi. Aman qunqankichu, maypi kaspaykipas hamuy kayman, Tayta Diosmi saminchasunki. Chaymi qam kanki invitasqa, ñañallaykuna, turallaykuna, chaynaqa suyasaykiku. Amén. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna llapallan kay redes sociales ukuntakama hawakamuqnikikunata arí kay punchaw ancha kusisqa tarikuykuchkaniku kay hatun huñunakuyninchik punchaw chayarqamun. Ima sumaqmi kay hatun huñunakuy kaykuchkan turillayun Dios tayta saminchasunki. Amén. Dios taytanchik saminchasunki pani María. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik paykichikta wawqipaniyaykuna. Amén. Dios le bendiga. Amén. Dios le bendiga a todos los que nos están sintonizando en las diferentes plataformas. Amén. Le extendemos un cordial saludo desde aquí, desde la iglesia de San Pablo, allí en Huillacuy. Amén. Estamos muy contentos, hermana María. Estábamos esperando esta fiesta, 29 años de aniversario de la iglesia del Allin Huillacuy. Amén. La iglesia de San Pablo. Amén. Que está trabajando con un pueblo quechua hablante. También estamos muy contentos, muy gozosos, amén, porque hoy se está dando inicio a esta fiesta esperada, hermana María. Amén, turillay arí chaynapuni turi, arí kay hatun huñunakuyninchikpa punchawnin chayaykamun arí anchata suyaykuchkarqanchik, kaqaya chayaramun kay punchaw chaypas turillay kay hatun huñunakuyninchikpa sutinmi kaykuchkan niykusunchikyá imawanmi sutichaykurqanchik kay hatun huñunakuyninchikta. Ñuqamanta willakuqmi kankichik. Allin chayayta chayaykamunki llapallaykichikpaq turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios. Ima sumaqmi turiykuna ñañaykuna. Dios tayta saminchasunkichik. Chaypas rimakuykuyta munaniku llapallan kay obra Movimiento Misionero umalliqkunata, presidentetapas rimariykunchik Pastor José Soto, chaynataq michiq Luis Mesa Bocanegra, paytapas rimakuykuniku kay tutapi hatunta, michiqninchik Esther Castillo Galindo, arí paymi kay obrata ñawpaqman apaykuchkan kay allin willakuy programantakama kay runasimi rimaqkuna turiñañanchikkunaman, arí llaqtakunaman rikuchkaniku paykunata rimaykuni, chaypas turiykuna ñañaykuna kay programanchita maqchiri llapa aylluykikunaman paykunawan kuska kay punchawpi kusikuykunanchikpaq. Amén. Amén, amén, pani, amén. Hacemos también asimismo una invitación, amén, a todos los que nos están sintonizando en estas horas de la mañana, amén, que compartan, amén, que compartan, que comenten, amén, de dónde nos están sintonizando, tal vez están ahí en la ciudad de Ayacucho, Puno, Andahuaylas, en todos esos lugares donde no se habla el quechua, amén, le extendemos un saludo, amén, a todo, amén, a todos los que nos están sintonizando y por favor compartan, compartamos, comentemos y díganos de dónde usted nos sintoniza. Amén, estamos, como le volvemos a decir, muy contentos, muy gozosos, amén, porque ya el día de hoy se está iniciando este primer servicio, amén, de aniversario del Allin Willakuy. Amén, así también vamos a ver, amén, una recopilación, amén, de los jingles que hemos estado teniendo, hermana María, amén, cada año, cada aniversario. Amén. Amén, turillay arí chaynapuni kaykuchkan kay sumaq llamkaykuna, amén. Turinchikuna ñañanchikuna allin willakuypi kaqkuna ruraykuchkanku kay sumaq programanchikunata arí chaytaya qhawaykusunchik kay sumaq takikunata imaynan puntakunata turinchikuna ñañanchikuna kay sumaq takikunata ruwaykurqaku. Qhawaykusunchik ñawpaqman producción. Masiykuna, kunanmi qamkunata invitamuykichik kay sumaq hatun fiesta kay Lima llaqtapi kakunqa. Amén, llapallanchikmi huñunakusunchik huk sunqulla Tayta Dios alabananchikpaq. Diosmi qusunki atiyta. Tapukunku imaynanpin kaynaña waqayaki mana Diosta riqsisqanrayku. Pitaq rinqa, pitaq rinqa. Kaypim kachkani maymanpas risaqmi tayta. Kaypim kachkani maymanpas pusaway tayta. Amén, gloria a Dios. Ima sumaqmi turiykuna, ñañaykuna kay sumaq takikunata qawaykunchik kay punta kaq huñunakuyninchikkunapi, imaynatam turinchikkuna, ñañanchikkuna llamkaykamurqaku kay takipi, chaypas arí kay allin willakuy ukupi achka turi ñañanchikkuna llamkaykuchkan, chaymi qawaykunchik imaynatam Tayta Dios yanapamuchkan kay hatun obrata, kay allin willakuy obrata yanapaykamuchkan Tayta Dios. Chaymi kay kay watapas arí kay huñunakuyninchikpi kaykuchkanchik kay 29 watapiña kay programa allin willakuywan. Arí anchata kusikunchik kay sumaq huñunakuyninchikpi. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna Dios Tayta saminchasunkichik hinalla qawakamuwayku kay redes sociales ukuntakama. Chaynam Pani María, así es, amados hermanos. Son años, amén, que esta obra misionera de Allin Willakuy, amén, va trabajando, impulsando, ¿no? Este trabajo con los pueblos quechuablantes, con los hermanos quechuablantes, amén, y estamos muy contentos, amén, muy contentos porque, amén, son victorias, son batallas, amén, que este trabajo, esta obra ha tenido, ¿no? Amén. Y bueno, también saludar, amén, a todos los que ya se están conectando, amén, a los hermanos, amigos, amén, que nos están viendo, amén, de diferentes lugares, amén. A Alfonso, amén, a nuestro hermano Alfonso, a la hermana Paulina Cuadros Laime, amén, al hermano Rodríguez, Marianela, amén, Paraguirre, Urfelina Mendoza, Francisco Guaranja, amén, Marianela Alison, Rosita Pérez, José Luis, Fidela Romero, amén. Así que, amados hermanos, sigan ahí en sintonía, compartamos, amén, para que esta transmisión sea de bendición, amén, para las almas, para todos aquellos que, amén, necesitan de Dios. Amén, lo hacemos con esa finalidad de que también esos pueblos quechuablantes, amén, puedan escuchar palabra de Dios. Amén, turillay arí chaynapuni, turiykuna ñañaykuna chay kay runasimi rimayninchikpi achka kaykuchkan huk necesidad michiqmanta, chaynaqa turiykuna ñañaykuna hinalla qawakamuwayku hinaspapas chiqirichiychik kay sumaq huñunakuyninchikta llapanchik ñañanchikkuna turinchikkunawan kuska kusikuykunanchikpaq, amén. Arí chaynaqa turiy kaykuchkan chaypas kay jingle nisqan kay sumaq takikuna kaykuchkan turinchikkuna ñañanchikkuna preparaykamurqa kay jingletapas. Así es, hermana María, vamos a presentar, amén, el jingle, amén, oficial, amén, de este 29 años de aniversario. Adelante, producción. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqa, llamkasun amasaykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Diosmi niwanchik willakuqnikunam kankichik. Kawsayninchikwan akchisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqam, llamkasun amasaykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Kawsayninchikwan akchirisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Kusikuymanta yupaychasun, kusikuymanta yupaychasun. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna, ima sumaqmi kay jingle nisqanta, kay takikunata qhawaykunchik, turinchikkuna ñañanchikkuna imaynata ruraykamusqanta qhawaykunchik. Arí, turiykuna ñañaykuna, kaykuchkanmi huk necesidad michiqkunamanta tukuy llaqtakunaman rinanpaq. Arí, kay punchaw ancha kusisqa tarikuni, kay sumaq huñunakuyninchik punchaw chayaykamun. Chaypas mana kaypi sapallaychu kachkani, chaynaqa kaypi ñuqanchikwan kaykuchkan michiqninchik Cantalicio. Dios Tayta saminchasunki michiqllay, arí anchata kusikuniku. Amén, gloria al Señor. Kuyasqay wawqiypa niñaykuna, Señorninchik, Señorninchik Jesucristopa sutinpi rimakaykamuychik haykam uyariwaqninchikkunata, may llaqtapiña tarikuqkunatapas. Gloria al Señor. Ñuqayku hamuchkaniku Vitarte llaqtamanta, kay Lima llaqtapi Vitarte lawpi llamkachkaniku. Dios Taytanchikkuranpi chay llaqtapi runa simipi castellanopipas iskaychampi. Aleluya. Amén, amén, michiqllay, ima sumaqmi chaynaqa. Chaypas willaykuwaykuyá, michiqllay, imaynatam qamkuna Vitarte lawpi llamkaykuchkankichik. Bueno, gloria al Señor. Vitarte lawpipas llamkachkanik Dios Taytanchik oranpi, runa simipi, gloria al Señor, napi anexokunata anexokunata ruwaspa, Dios Taytanchik palabranta apaspa chaypi llamkachkaniku. Campañata ruwasaqku kay hamuq killata. Gloria al Señor, wak Vitarte lawpipas, chaynam aire librekunapi willakuspa folletekunata aypukuspa, chaynam invitachkaniku runa simi rimaq masinchikkunata, wak lawpi yachaqkunata. Amén, michiqllay, ima sumaqmi kay Tayta Diospa llamkayninpi llamkakuy, anchata kusikuni michiqllay, chaynaqa waknanpapi qamkuna llamkaykuchkankichik. Chaypaq michiqllay, kay redes sociales ukuntakama qhawakamuqninchikkunata ima niykuwaqtaq paykunatapas michiqllay. Bueno, gloria al Señor. Arí, y haykam kay uyariwaqninchikkunata radiontakama o mayman chayaqkunapi uyariwaqninchikkunata runa simi rimaq masinchikkunata, runa masillaykuna, runa simi rimaqkuna, llaqta masillaykuna, ayllukuna, llapaykichikmi invitasqa kachkankichik runa simiman kawsakuchkaspaykiraq Dios Taytanchikman asuykuy, maskay almaykipa salvacioninta. Kachkan iglesiakuna kay San Pablopi kachkan, kachkan Vitartepipas, wak Canto Grande lawpipas, kachkan runa simipi Dios Taytanchik palabran willakuchkaniku. Wawqiy panillaykuna, runa masillaykuna, qamkunatapas runa simi rimaqkunata haykam runa simi rimaqkunata invitasqaykichik, niykichik, maskay Diosta, almaykipa salvacioninta maskay kawsakuchkaspaykiraq, bendito Dios. Amén, turillay, gracias, michiqllay, anchata kusikuniku, turiykuna, ñañaykuna, kay michiqninchikpas willaykuwanchik, kay Vitarte lawpi llamkaykuchkan, allinta campañakunata ruwaspa, kay folletokunatapas aypukuspa, anchata kusikunchik turiykuna, ñañaykuna. Chaypas hinallayá kay redes sociales ukuntakama chiqirichiychik llapa aylluykikunaman, paykunawan kuska kuskanchakuykunanchikpaq kay tutapi. Arí, kay hatun huñunakuyninchikpa sutinmi kaykuchkan ñuqamanta willakuqmi kankichik nispa. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna kay michiqninchik Esther Castillo Galindo kay qhawaykusunchik pay turi ñañanchikkunata niykuchkan kay hatun huñunakuyman hamunanpaq. Chaynaqa qhawaykusunchikyá turiykuna ñañaykuna ñawpaqman turillaykuna. Dios Taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Kunanmi rikukuniku llumpay kusisqa. Chaymi qamkunata huñunakuypaq invitamuchkaykichik. Ñam chayaramunña kay sumaq huñunakuy punchaw. 29 watam ñuqayku cumplichkaniku kay allin willakuywan. Kay sumaq leman sutin ñuqamanta willakuqniymi kankichik. Kay hatun huñunakuymi apakunqa 25, 26 punchawpi kay agosto killapi. Aman qunqankichu, maypi kaspaykipas hamuy kayman, Tayta Diosmi saminchasunki. Chaymi qam kanki invitasqa, ñañallaykuna, turallaykuna, chaynaqa suyasqaykiku. gloria a Dios, ima sumaqmi turiykuna ñañaykuna michiqninchikpas niykuwanchik kay hatun huñunakuyninchikman pasakamunanchikpaq. Arí turiykuna qam quizaya kay punchaw manapas atiramunkichu hamuyta, pero tutaykuqtayá hamuy chisinkuytapas kaykunqa, chaypas paqarinpas hinalla kay hatun huñunakuyninchik apakuykuchkanqa 10 hora akchiyaymanta, chaynaqa turiykuna ñañaykuna pasakamuychik. Amayá wasikipichu qipaykuy kay cercallapi kaspaykiqa quizaya huk lawpipas tarikunki hinaspaqa redes sociales ukuntakama qatikamuwayku, chaypas willaykamuwayku maymanta qawamuwasqaykikuta qillqaykamuwayku turiykuna ñañaykuna, amén. Chaypas kaykuchkan turinchik Yun, kaq servicionchikpi chaynaqa pasaykusunchik turinchik Yunwan willaykamuwasun imayna kay servicio apakusqanta. Ñawpaqman. Bueno, amados hermanos, ya nos encontramos aquí, amén, con los hermanos de la música, amén, con los hermanos aquí alabando al Señor en un ambiente muy hermoso, amén, glorificando y alabando el nombre del Señor, amén, en estos 29 años de aniversario del Allin Willakuy. Amén, estamos muy contentos, muy gozosos, así que, amado hermano, comparte esta transmisión, amén, para poder llegar a esas almas necesitadas quechuhablantes. Amén, así que vamos a dar ya inicio a nuestro este glorioso y primer servicio, amén, del Allin Willakuy. 29 años de aniversario con el lema Ñuqamanta willakuqmi kankichik. Adelante, hermanos, con nuestro servicio. Paymi michini, ima pisi. continuan, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Sutillanman gloria. Aleluya. Taqllakuy Dios taytapaq. Dios taytataqa yupaychananchik makiwan, simiwan, chakiwan, llapachanwan. Gloria a Dios, amados hermanos. Huk testimoniota kunan uyarisunchik tiyaykuychik. Tayta Diosmi runa masinchikta tikrachichkan qharita, warmita, profesionalkunata. Amén. Kay kichwamanta kachkanku doctorakuna, ingeniero, arquitecto, kaypi kachkan policía, guardia. Ñawpaqta chay palotonwan maqakuq listo runa, kunanqa Tayta Diospaq takin. Payta invitaykusunchik, pay willaykuwasun testimonionta hermano Reinaldo. Canto Grandemantam pay hamuchkan, ari Canto Grandepim paypas llamk'apakuchkan, guardia. Amén, hermanos. Así que pay willaykuwasun imatam Tayta Dios ruwachkan vidanpi. Hinaraqchu icha lisukuchkan, manañam kunan lisukunñachu. Ñawpaqta lisukurqa. Adelante, hermano. Haykam rimaykukunkichik. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik wawqipanay. Gloria a Dios. Kunan punchaw, gracias a Dios taytanchik quni kay hatu hatun privilegio quykuwasqanmanta. Chaynallataq kaypi michiqninchikkunatapas kay San Pablo llaqtapi yanapakuqkunata Dios taytapas sutinpi ñuqa lliwta napaykuni. Amén, hermano, gloria a Dios, aleluya. Chaskiykuchis qankuna wawqipanay. Presbiterio 48, Iglesia Mariscal Cáceres, chaymanta napaykuyta. Gloria a Dios, aleluya. Alabado sea el Señor. Wawqipanay ñuqam kani huk qhari Dios taytapa tikrasqan. Gloria al Señor, aleluya. Manam ñuqa yachakurqanichu kayna sumaq chuya llaqtapa ñawpaqninpi sayaykuyta. Gloria al Señor, aleluya. Pero hermanos, pero Dios taytam yachan maypi purichananchista imaynatam kawsachisunki chaytam Dios tayta yachan, hermanos, aleluya. Kunan ya ñuqa testimoniota willaykusqaykichis, de repente tiempopas kan corto, pero hermanos, ñuqam kani Andahuaylas llaqtamanta. Gloria al Señor, aleluya. Distrito Pacobamba, anexo Huascatay. Gloria, hermanos. Chaymantam kani wawqipanay, pero mana ñuqanchis identidadniykista qhawaspaqa pinqakunkim. Kunankamam pinqasqa purichkanki, chaymi chalinachallawan kunkaykita warkurakamunki. Gloria a Dios, aleluya. Manañam usutatapas churakuyta munankiñachu. Alabado sea el Señor, hermanos. Peor, manañam quechuata rimayta munankichu. Ni takiytapas. Iglesiapim kachkanchis, gloria al Señor, aleluya. Pero castellanollapim purichkanki, castellanollapi. Manam purinkichu quechuapi. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspam pastorman wischuykunki. Pastormi nin nispa. Alabado sea el Señor, hermanos. Kay palabram nin. Riy, llaqtakunaman willamuy, qillqayta nispa, hermanos. Aleluya. Ñuqa wawqipanay kani policía. Gloria al Señor, aleluya. Wak 1985. Chaypim yaykurqani policiaman, hermanos. Chay pacha kachkarqa guerra de la subversión. Kunan imaynam kachkan kaypi wawqinchiskuna peleachkanku libertad, libertad nispanku, hinaptin imanankum vándalo, terruco. Y chaynallataqmi chay pachakuna karqa wawqipanay. Chay pachakuna ñuqanchik kana kaqkuna rikchariyta munarqaku hinaptinku terruco, campesinota tukuyta churarqaku, hermano. Chaypim Dios Tayta ñuqata guardiaman churayku mana piniyuqta. Manam kanchu ñuqapa pini kanchu, chaypacha manam kanchu ni congresista, abogado, qullqiyuq, manam kanchu ñuqapa hermano. Gloria a Dios. Kaypi mamitay kachkan. 87 años wakpi kachkan mamitay. Gloria a Dios, hermanos, aleluya. Chaypi mamitay kachkan, hermanos. Kunankama igual purikuchkani mamitaywan kuska. Aleluya. Manam ñuqa mamitayta cambiarachinuchu. Manam ñuqa ninichu kayta churakuy, chayqa llaqtaykipim nispa. Amén, hermano. Kay punchu mamitaypa ruwapuwasqan. Gloria a Dios, hermanos, aleluya. Paymi ruwapuwan churakunaypaq. Chaymi wawqipanay ñuqa guardiaman yaykuspa Ayacucho llaqtapi llankarqani. Paras. 8 hora Ayacuchomanta karqa chay pacha, kunanqa ñas pistapas chayña, no sé. Paras, Totos, Vilcanchos, Espiti, chaykunam chay purisqay, iglesia wasi, Urancancha, chaykunapi purirqani wawqipanay. Quechuata rimastin. Gloria a Dios. Aleluya. Chaypi campesino wawqikunata abrazastin purirqani, pero mundopi karqani, hermanos. Aleluya. Gloria a Dios. Mundopi purispay chay pacha ejército, marina, policía, chaykuna wakcha runata hukniraqta humillarqa. Wakankunata qichurpanku, ovejankunata, patuchankunata, wallpachankunata wañurpachinku, mikurpanku. Gloria a Dios, hermanos. Y chaypi wawqipanay ñuqa nirqani, ñuqapas amaya chaynachu kasaq nispa. Imaynataq kaykunatari ñuqa, imaynatam kaykuna mana abuso kananpaq ruwayman nispa. Chaypi ñuqa karqani cazador. Venadokuna maskaq, luychu, ¿no? Hayka luychu, ¿no? Taruka, ¿no? Gloria a Dios, hermanos. Manaña chay luychuta tarispa vizcachakunata hapirqani, wachwa, patukunata, hermano. Chaykunawan mikuchisqa karqani wayquykunata, guardiakunata wawqi. Manaña wawqi campesinokuna abusakunankupaq. Gloria a Dios, hermanos, aleluya. Chaypi kukakunatapas apaspa aypurqani campesinokunaman. Amén, hermanos. Pero chaypim ñuqa tapukurqani, imaynanpitaq ñuqari kani mana piniyuq guardia nispa. Lliwtaq nichkan ñuqataqa yanapawarqam, tiyuymi abogado, congresista, coronelkuna kan, ñuqapa kanchu wawqipanay. Gloria a Dios. Chaypi tapukurqani, imaynataq kay ñuqa guardia kani. Kunanñam cuentata qukuni Dios Taytanchispi chayman churaykuwasqa, hermanos. Aleluya. Gloria a Dios. Chay pacham ñuqa chaypi Dios Taytata riqsini, porque chaypi karqa huk compañero nata Bibliata apirqa, hinaspam paypi willawarqaku palabrata, manam uyarirqaykuchu, manam pipas ningrita churaykunchu, kunanhina hamina parlapayasunki, pero ningriki taparunki, pero hukta parlasupti chaypa ñawkipas qalatam qawarun, chaynam ñuqapas karqani wawqipanay. Gloria a Dios. Aleluya. Pero chay punchaw ñuqa luychuta apamurqani. Pampaman churaykuni. Lliw abrazaykuwan. Manam chay cristiano guardia abrazawanchu. Paymi luychuman rispa nin, gracias Señor. Chaynata niptin sunquy nanarirun wawqipanay. Gloria a Dios. Gracias Señor. Yachachkanchu ñuqa apamusqay, imayna apamusqay, sufrispa apamusqay. Chaynam pensarqani, hermanos. Gloria a Dios. Pero chaymi ñawiyta Dios Tayta qhawaykachiwan kaynapi kasqa Biblian. Chayta qhawaykurqani nispa nini, hermano, qam Bibliata entiendenki? Arí niwan. Ñuqa leyini manam entiendinichu. Manam pipas qantaqa Bibliataqa yachachisunkichu. Solamente Jesucristo niwarqani. Gloria a Dios. Aleluya. Imaynataq chay? Makikita hawaman churay. Bibliapa hawaman churaspayki orakuy. Hinaspa Dios Tayta mañakuy. Qam Taytay, yachayta quway. Qam taytay sunquyta kichay nispa niy. Verás qué va a pasar. Gloria a Dios, hermano, aleluya. Chay punchawmi churaykurqani iglesiaman Bibliapa hawanman makiyta, manam orayta atinichu, tartamudom karpani, gloria a Dios, pero chaymantam kay Bibliata entendiyta qallarini, hermanos. Aleluya. Gloria a Dios. 20 wata sapallay purini, Biblia aptaykusqa. Gloria a Dios, hermanos. Ñuqa nini manam risaqchu mayqan iglesiatapas, sapallay kasaq cristiano nispa. Gloria a Dios, hermanos. Pero saqra yachan imayna kasqaykita, hermanos. 20 wata purirqani Bibliantin munasqallaypi, munasqallaypi, aychallaypi. Bibliata munasqa ñuqallapaq, qankuna hina. Chaynam purirqani. Kunankamam chayna kachkanchik wawqi panay. Kunankamam purichkanchik. Bibliata aptarqan iglesiata yaykuspa amén, amén, sumaqllaña. Hawpiri listo. Hawpiri qunqarpanki. Gloria a Dios, hermanos, aleluya. Y chaymi wawqi panay 20 wata, pero huk punchaw wasiypi televisión qawaykuni pastor Rodolfo González riqsirqanichu. Nada, hermanos, predicachkasqa. Huk niraqta waqtaykuchkasqa, hermano. Gloria a Dios. Chaypi chikutiykuwan una chayta ñuqa qawarqani, hermanos. Qawarqani chayta. Pero warmi wawaykuna munanchu. Sapa yaykuykuna wasita pasakunku, sapallayta dejarpawanku kunapi, salapi, pasakunku, pasakunku, papayqa chayarpamunña, ya payqa chay, chay, chay taytakuntam qawanqa nispanku. Gloria a Dios, hermanos, aleluya. Cristo vive, hermanos, aleluya. Pero chaymi wawqi panay, wawacha kaspa, mamay cristiana, manam kay movimientomantachu, llaqtaypim kan Iglesia Evangélica Peruana, chaypi mamay kan, kunankama, pero manam payqa akllachkanchu, nichkanchu, Iglesia Evangélicaman risaq chayman yaykuspa, maypim palabra kasqanman richkan mamitay. Amén, hermanos. Gloria a Dios. Chaypi ñuqa takipakurqani, he decidido seguir a Cristo. Gloria a Dios, hermano. Wawamanta vijuña chay wasiypi yaykuykuni durmiendo nispa waqaykuni, hermanos. Papá, papay, warmiytaya sunqunta tupaykuy nispa. Semanallamanta Dios Tayta sunqunta tuparun, iskayniyku chayaruni Vice llaqtata. Gloria, hermano. Un jueves, hermano, iskayniyku, manam pichu pusawan qey. Dios Taytam Espiritun pusaykuwan iskayniykuta. Chaymanta kunankama Dios Taytata kay denominacionpi servikuchkani wawqi panay. Gloria a Dios, aleluya. Con luchas, con pruebas. Dios Taytapa qipanpi, hermanos. Gloria, hermanos. Kachkanmi kaypi wawqinchiskuna. Imatam Dios Tayta quykuwanchis? Pichunchis wiñarun. Qharillañam purichkanku, hermanos. Pero wichichkanku wawqi panaya. Wichichkanku. Chaytam cuidakunanchis, hermano. Aleluya. Ñuqam kachkani kunan mariscal Cáceres, no. Pero kanmi privilegio, riqsiwankichis bastante, ñuqa kani músico, Dios Tayta músico churawan. Kunan wakpipas kachkan obrakuna purinapaq, hermanos, Dios Taytanchik qipanpi. A veces iglesiatapas iskay kuti, kimsa kutim chayani. Porque hukkunapi yaykuna, kunanpas kayman hamuni, qayna punchaw rirqani, pastorta mañakuq, permiso mañakuq, pero mana hamusqachu. Kunan saqaykamun, hermano. Dios Taytan primero manachu qipanay. Gloria a Dios, hermanos. Chay qipanay, kunan kaykama ñuqap testimonio. Dios Taytanchik saminchasqa qipanay. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Haykam kusikunkichik paniykuna wawqiykuna. Kunan punchaw qamtapas Dios Tayta sunquykita tikrarachinqa. Pero mañakunaykiya. Amén. Dios Taytaqa mañakuptinchik tikrachiwanchik sunqunchikta. Borracho karani ñuqapas, uy, demasiado tomaq kani. Pero manam kunanqa tomanichu. Asnakun, achachaya. Gloria a Dios. Iglesia Vitarte apaykamunqa huk especialta takikunanta. Sayarichik chaykama takiykusunchik ñuqanchik. Jesucristotam qatikuchkani nispanchik. Iglesia Vitarte listuñaña pasaykamunqa qipanman Canto Grandemanta. Alabado sea Dios. Que pasen la iglesia de Vitarte, amados hermanos. Amén. Jesucristotam qatikuchkani, chuya qillqanta willakamusti. Jesucristotam qatikuchkani, chuya qillqanta willakamusti. Parallapi, parintillapipas, qasallapipas, chirillapipas. Parallapi, parintillapipas, qasallapipas, chirillapipas. Jesucristollam allin michiqqa, ovejankuna waqaychaykuqa. Jesucristollam allin michiqqa, ovejankuna waqaychaykuqa. Hukninchik kaptin vidanta quykun, tukuy sunqunwan kuyakuyaspa. Hukninchik kaptin vidanta quykun, tukuy sunqunwan kuyakuyaspa. Jesucristotam qatikuchkani, chuya qillqanta willakamusti. Jesucristotam qatikuchkani, chuya qillqanta willakamusti. Chirillapi, parintillapipas, parallapipas, qasallapipas, sarallapipas, chirillapipas, ritillapipas, sasallapipas. Jesucristollam allin michiqqa, ovejankuna waqaychaykuqa. Jesucristollam allin michiqqa, ovejankuna waqaychaykuqa. Hukninchik kaptin vidanta quykun, tukuy sunqunwan kuyakuyaspa. Hukninchik kaptin vidanta quykun, tukuy sunqunwan kuyakuyaspa. ¡Gloria a Dios! ¡Aleluya! Alabado sea Dios. Aleluya. Mastawan takisunchik. Alabado sea Dios. Hakuña kusikuq, hakuña kusikuq, Jesuswan ñakusqa kusikamusun. Hakuña kusikuq, hakuña kusikuq, Jesuswan ñakusqa kusikamusun. Chaymantam pasasun chuya wasinman, Jesuswan ñakusqa wiña wiñaypaq. Chaymantam pasasun chuya wasinman, Jesuswan ñakusqa wiña wiñaypaq. Amén. Haykam Jesucristowan ripukuyta munachkan. Ñuqa munachkani ripukuyta paywan. Amén. Tiyaykuchik paniykuna wawqiykuna. Apamuchkanku especialta Vitarte llaqtamanta qipanmanñataq hamunqa Canto Grandemanta. Amén. Alabado sea Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Haykam kusikuchkanchik ñañay turiy. Gloria a Jesús, aleluya. Pues saludaykusan, gloria a Dios, siervokunata, siervokunata hermanchik Esther Castillo. Amén. Diosiki qawamuwachkanchikñam, amén. Gloria a Dios, aleluya. Huktawan rimakaykamuni qalay llaqtata. Gloria a Dios, aleluya, ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Haykam kusikuchkanchik. Vitarte llaqtamanta mamuchkaniku ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Así que kusikusunchik. Amén. Qalaychanchik takikusunchik taytanchikman. Amén. Gloria a Jesús. Gracias, taytay, aleluya. Amén. Jesucristo llaymi, Jesucristo llaymi, Jesucristo llaymi makinta churawan. Jesucristo llaymi, Jesucristo llaymi, Jesucristo. yakunayan, almaytam yakunayan, Diospa atiyninmanta. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Payqa kaypimá, payqa kaypimá, yachachkan sunquyukupi. Payqa kaypimá, payqa kaypimá, yachachkan sunquyukupi. Kuyakuq turi, tukuy sunqunchikwan, kuyanakusun ñañay, tukuy sunqunchikwan, huk churillam kanchik, hukllam taytanchikqa, huk churillam kanchik, hukllam taytanchikqa. Kuyanakusun turi, tukuy sunqunchikwan, kuyanakusun ñañay, tukuy sunqunchikwan, huk churillam kanchik, hukllam taytanchikqa, huk churillam kanchik, hukllam taytanchikqa. Gloria a Dios. Arí ñañay turi hukllam taytanchikqa, tukuy sunqunchikwan kuyanakusun. Y tukuy sunqunchikwan qatikusunchik ñañay turi, aleluya. Gracias taytay, aleluya, amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Haykam kawsan. Yupaychay Dios taytata paniykuna wawqiykuna. Mayna kuyawaqninchikmi Dios taytanchik. Kaypi ñuqanchik kusikunchik mana waqay chulullawan, mana drogawan, mana cigarrillowan. Kusikunchik Dios taytanchikta yupaychaspan. Alabado sea Dios. Amén paniykuna wawqiykuna mundopi kaqkunaqa, aleluya, necesitanku waqay chulutaraqmi, ¿no? Pero mana ñuqanchikqa necesitanchikchu chayta. Alabado sea Dios. Kaypi Canto Grandemanta apamuchkanku paykunapas especialta takiykunqaku Tayta Diosman paniykuna wawqiykuna tukuy sunqumanta. Alabado sea Dios. Serichikyaq acomodakuykunankama ñuqanchikpas takiykusunchik. Especialta qunanchik riki taqllakuspa chakinchikwan. Aleluya. Mundopi kaspa pawatiasparaq tusuq kanki kunanqa tusunkiñachu. Alabado sea Dios. Huk llaqtam kusisqalla kawsan, chay llaqtam Dios Taytapa llaqtan. Huk llaqtam kusisqa kawsan, chay llaqtam Dios Taytapa llaqtan. Chay llaqtam chayna kawsan, huk punchaw kusikuspa Salvadormi Jesusqa. Chay llaqtam chayna kawsan, huk punchaw riqsikur Salvadormi Jesusqa. Huk llaqtam kusisqalla kawsan, chay llaqtam Dios Taytapa llaqtan. Huk llaqtam kusisqa kawsan, chay llaqtam Dios Taytapa llaqtan. Chay llaqtam chayna kawsan, huk punchaw riqsiykurqa Salvadormi Jesusqa. Chay llaqtam chayna kawsan, huk punchaw riqsiykurqa Salvadormi Jesusqa. Aleluya. Gloria a Dios. Yupaychay Dios Taytata panikuna wawqikuna. Amén. Listoñachu. Alabado sea Dios. Cristo vive para siempre. Amén. Falta. Alabado sea Dios. Sayarichik masta takisun. Alabado sea Dios. Aleluya. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq. maskay Diosta, maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Suyasaqraq nispayki, punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suyasaqraq nispayki, punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Ama manchakuychu, ñuqam qamwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni, mañan makiywan, takyachikusqaykipuni, mañan makiywan. Gracias, gracias Dios nillanchikman, kuyay wawqillay, huchallanchik pampachaykuta, salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman, kuyay panillay, huchallanchik pampachaykuta, salvo masillay. Señor Jesús kutimuspan, pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Señor Jesús kutimuspan, pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. ¡Gloria a Dios! ¡Aleluya! Cristo kutimuspan pusakuwasunchik. Hayk'am riyta munan? Chiri sunqukunaqa pero qipanqa sa. Amén. Qipa hawaqkunaqa kidanqam. Aleluya. Tiyaykuychik paniykuna wawqiykuna. Canto Grandemanta especialta takiykunqaku, qillqanmi hamuchkan miskillaña kunan punchaw, ah. Kaytaqa chaskikunayki sumaq kuyakuywan. Gloria a Dios. Adelante, hermano. Gloria al Señor. Dios Taytanchikpa suma sumaq kimsa sutinpi ñañay turay rimakaykamuykichik kunan punchaw. Amén. Ayka kusisqa kachkankichik. Gloria al Señor, aleluya. Chaynataq michiqninchikkunatapas rimakuykuniku kunan kunan kay punchawpi. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa kay kusikuywan huk especialta quykusaqku kay Canto Grande, zona 6 nisqanmanta. Amén, gloria al Señor, porque Dios Taytanchiksi alabanzakunapa chawpinpi kawsan. Amén, gloria a Dios, aleluya. Thank you. kaqniyku. Aleluya, Dios Taytay, qammi sapa punchaw waqaychawankiku, Señor. Gloria al Señor, aleluya. Dios Taytanchis saminchawasun kay punchawpi. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya, bendito nombre del Señor. Gracias, kachun Diosninchisman, ñañaykuna, turaykuna, amén. Gloria al Señor. Huk alabanzatawan yupaychaykusun Dios Taytanchikman, amén. Haykam kusisqa kachkanchis kay punchawpi. Gloria al Señor, aleluya. Kay alabanza nin, Jesucristotam qatikusun. Amén. Haykata qatisunchik Diosninchikta. Gloria al Señor. Aleluya. Seguir a Cristo, nuestra decisión. Gloria al Señor. Aleluya. Yupaychay Diosninchista ñañaykuna turaykuna. Gloria al Señor. Kaypi kachkan Dios Taytanchis. Alabay Diosninchikta. Gloria a Dios. Jesucristotam qatikuchkani, chuya qillqanta willakamusi. Jesucristotam qatikuchkani, chuya qillqanta willakamusi. Parallapipas chayllapipas, ritillapipas sasallapipas. Parallapipas chayllapipas, ritillapipas sasallapipas. Jesucristollam allinninchikqa, ovejakuna waqaychaykuqa. Jesucristollam allinninchikqa, ovejakuna waqaychaykuqa. Hukninchikwanmi kuyanakuykun, Tukuy sunquwan kuyakuyaspa. Hukninchikwanmi Kuyakuyku, tukuy sunquwan kuyakuyaspa. Aleluya, gloria al Señor. Jesucristotam qatikusunchis ñañallay, turallay. Waqayllapipas, llakiyllapipas, Diosninchikta qatisun, aleluya, gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya. Bendito nombre del Señor. Diosninchis bendiciwasun ñañay turaykuna. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Alabasqa kachun Dios tayta panikuna wawqikuna. Yupaychay taqllakuy makikiwan. Kunanmi hamuchkan miski mikuy. Haykataq munankichik miski mikuyta? Chay mikuymi miskillaña kachkan kunan punchaw. Haykam qatikuchkankichik Jesucristota. Qillqanta willakamuspa enteron llaqtaman purinanchik panikuna wawqikuna. Sayarichik mañakusunchik kunan. Amén. Alabado sea Dios. Gracias Taytay, gracias ni gracias. Almaymi adorasunki Señor. Almallaymi adorasunki Dios Taytallay. Hatu hatun munaychakuq chuya Dios kaypi kachkanki Taytay. Kaypim kachkanki Taytallay. Aleluya, aleluya. Kuyapayaykuwayku kunan punchaw Taytay. Qillqaykiwan rimaykuwayku Taytay. Qillqaykiwan Taytay kawsarichiwayku. Dios Taytallay yakunayasqam hamuchkani qillqaykimanta, papá. Yakunayasqam hamuchkani qillqaykiqa, Taytay, miskillañam sunquypaq, Taytallay. Qillqaykiqa, Taytay, miski miskim sunquypaq. Kusikuytam tarini, Taytallay. Kunan punchaw, Taytay, qillqaykiwan, Taytay, rimaykuway, Taytay. Qillqayki apamuqta hatunta saminchaykuy, Dios Taytallay. Kuyapayaykullawayku, Dios Taytallay. Qampa munasqaykiman hina, Taytay. Dios Taytallay, ruygakuyki wischuyllapa mana allinta. Cadenakunata tipiy, Taytay. Unquqkunata sanuyaykachiy, papallay, Dios Taytallay. Qampa munasqaykiman hina, Taytay. Alabasqa kachun sutillayki, Dios mío todopoderoso. Chuyam kanki, Taytay, chuyam kanki. Chuya, chuya hatun Diosmi kanki. Lamar quchapas kamachiq, kay pachapas kamachiq, Taytallay. Aleluya, aleluya, aleluya. Taytallay, kaypim kachkanki, Taytay, kaypim kachkanki. Dios Taytay, aleluya. Kuyapayaykuwayku, Taytay. Dios Taytallay, qillqaykiwan entendiykachiwayku. Qillqaykiwan rimapayaykuwayku, Taytay. Sapakamata, Taytay, según necesitasqanman hina paniyta, wawqiyta, Taytay. Kuyapayaykuwayku, Taytay. Qanmi, Taytay, kaypi kachkanki, Taytallay. Kaypim kachkanki, Dios Taytallay. Yupaychay paniykuna, wawqiykuna, yupaychay tukuy sunqumanta. Kuyapayaykuway, Taytay, ni pampachaykuway. Pampachaykullaway, Dios Taytay, mapa pantasqayta ni. Dios Taytay, pampachaykuwaspa, Taytay, kay vidayta cambiaykuway ni. Taytallay, kuyapayaykuway, chay kuyakuyta sunquyman churaykuy, Taytay. Qam hatun kuyakuq Diosmi kanki, chuya Diosmi kanki, Taytay. Hatu hatun Apu Jesucristo, kaypim kachkanki, Taytay, kaypim kachkanki. Alabasqa kachun sutillayki, Taytallay. Alabasqa kachun sutillayki, Dios Taytallay. Aleluya, aleluya, aleluya. Kunan punchawkuna kawsachkaspallaraq maskasun Diospa qayllanta. Kunan punchawkuna kawsachkaspallaraq maskasun Diospa qayllanta. Diosniy, Diosniy, pampachaykullaway, qanmanmi hamuni qayllallaykiman. Diosniy, Diosniy, pampachaykullaway, qanmanmi hamuni qayllallaykiman. Kunan punchawkuna kawsachkaspallaraq maskasun Diospa qayllanta. Kunan punchawkuna kawsachkaspallaraq maskasun Diospa qayllanta. Diosniy, Diosniy, pampachaykullaway, qanmanmi hamuni qayllallaykiman. Diosniy, Diosniy, pampachaykullaway, qanmanmi hamuni qayllallaykiman. Gracias, Taytallay, gracias. Kunan punchaw, Taytay, pampachaykuway, Taytay. Kunan punchaw taytay, qillqaykiwan rimaykuway taytallay. Vidallayta taytay tikraykachiway taytay. Kuyapayaykullaway Dios taytallay. Qampa munasqaykiman hina taytay. Kuyapayaykuway Dios taytay. Aleluya, aleluya, aleluya. Chuya, chuya Dios taytay. Gracias Cristo. Gracias Señor, gracias. Hatu hatun Apu Jesucristo, gracias. Gracias Señor, Ney, gracias. Aleluya, aleluya. Precioso, precioso. Kaypim kachkan Dios taytanchik yupaychasun. Kaypi kachkan Dios taytanchik. Kunan punchaw qillqanta chaskiykusunchik paniykuna wawqiykuna. Amén. Gloria a Dios. Pim kawsan. Sutinman taqllakuy makikiwan. Amén paniykuna wawqiykuna gracias qusunchik kaykama. Kaykamalla ñuqapa participanay. Amén. Kunan hatun kuyakuywan tukuy sunqumanta dejaykusaq sierva Esther Castillo michiqninchikman. Haykataq rimaykukunkichik? Gloria a Dios. Gracias, Dios hermano le Arango. bendiga, Amén. sierva de Gloria a Dios. Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turillaykuna. Amén. Aleluya. Haykan kusisqa. Alabay Diosninchikta. Aleluya. Gloria a Dios. Kaypi Diosninchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Gracias tanjunchik Diosninchikman. Kay Diosninchik kawsay huwasqanchikmanta. Amén. Kawsakuchkanchik paypa glorianpaq, payta yupaychananchikpaq. Pitam yupaychanchik kawsaq Diosta. Unanchaqninchikta, llakipayakuqninchikta, yanapawaqninchikta. Alabay Diosninchikta. Papallay, gracias ni, gracias. Chuya Espíritu hamuy ni. Chuya Espíritu hamuy. Yanapawayku, papallay, yanapawayku. Kawsaq Dios. Irakama arriba vaya saya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya, aleluya. Kuyayki yupaychaykim taytallay. Yupaychayki Diosllay, yupaychayki. Gloria, gloria, gloria. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, Señor. Niykusunchik Tayta Diosta kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Yachankichu pay kaypi kasqanta. Paymi kachkan wasinpi ñañallaykuna. Aleluya, wak redes sociales ukumanta. Achkallañam ñañaykuna. Saludaychik makiykichikwan, amén. Saludamuachkanchik. Bienvenida, amén. Bienvenida, Tayta Diosman yupaychanaykunanchik yupaychananchikpaq. Bienvenida husunchik, amén. Siervonchikkuna kaypi kachkan, gloria al Señor, aleluya. Hinaspapas, aleluya, Bolivia llaqta haykam, aleluya, napaykunkichik Bolivia llaqta, amén. Reverendo Mario Lima, allá, supervisor Bolivia en Cochabamba, allá el pastor Celso en Clisa, amén. Oruro, el pastor, aleluya, Enrique Valenzuela y todos los pastores en Bolivia, Quechua rimaqkuna. Tayta Dios saminchachun Bolivia llaqtata, amén. Huancavelica llaqtata Tayta Dios saminchachun. Ayacucho llaqtata, Andahuaylas, Apurima llaqtata, Rojcha, Uripa, aleluya. Haykam kusikunkichik. Aleluya, Huajana. Gloria, Lucana, Puquio. Cabana Sur, amén. Gloria al Señor. Kaypim kuska kachkanchik. Kay 29 wata. Haykam kusikunchik. Amén. Aquí, aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Kaypim kachkan siervokuna, amén. Aleluya. Haykam saludaykunkichik Pastor Manuel. Manuel Cangana Oyolo, amén. Oyolo Manta, amén. Aleluya, Pastor Isaac Estrella, Purimac, Uripa, amén. Están paykuna kachkan. Aleluya, pueblo quechua, dentro del pueblo quechua. Amén. Aquí pastorninchik. Aleluya. Cantalicio Pusa, pay Andamarcamantan pay. Andamarca llaqtan, pero kayllapi kachkan, pero ñam. Aleluya. Tayta Dios apanqaña Andamarcaman. Amén. Aleluya. Kutichinqa may hamusqanmanta. Amén. Kaypi kachkan pastorninchik Ananías Hichpas. Llapan kachkan esposantin. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Kusikuni llumpayta kunan punchaw. Primer día de la fiesta, amén. Fiesta, fiesta. Imataq fiesta ñuqanchikpaq. Kusikuy llumpay. Pastor Víctor Ocas de Aleluya, Coracora. Presbiterio. Ima presbiterio un Coracora? 99 presbiterio nisqan, amén. Ahí está la sierva Carmen, amén, Chaviña. París Chico, amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Pero chayamuchkanñam Pukyumanta, wakin llaqtakunamanta, amén. Kusikunim, amén. Kachkan, gloria a Jesús. Kusikunim, mi hermanca. Maytaq ñañanchik mi hermankamanta hamurun, Pausa, Pueblo Nuevo. Haykam saludaykunkichik, amén. Mi hermaca ha venido, gloria a Dios. Qué maravilla, hermano. Kusikunchikmi, amén. Pikunamuru. María pay, qillqatamanta munachamuna. Pero kaypim kachkan una representación. Amén. Saludaykichik, llapaykichikta, tukuy sunquywan. Amén. Hermano Payarco. Extrañaykiku llumpa llumpayta, waqachkaniku. Chay takitam takichkaniku. Mañakuchkanim qampa, wiqiwanmi mañakuchkani. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, alabay Tayta Dios, alabay. Urra kama arriba vaya sayat papallay. Kaypim rikukunki taytay. Munayrikiwanmi apamuwankiku wasiykiman. Irrelevey, lavadora y adoray. Mundupim celebranku mamachanta, taytachanta, santo patronninta, saltakachaspa. Qamri, imayna yupaychanki Diosniykita, hatun Tayta Diosta imayna yupaychanki. Tukuy sunquykiwan yupaychay. Aleluya, aleluya, adoraykikum. Chuya Espíritu amuy. Chuya Espíritu. Saminchay llaqtaykita. Kay runa simi rimaqkunata. Quechua rimaqkunata. Wak Argentina lawpi Chile. Wak Ecuador, tukuy Perú llaqtapi. Lliw mundo enteropi kachkan. Quechua rimaqkuna. Y relevebe. Ni Tayta Diosta papallay. Sichum qam chiqap kanki. Hamuy sunquyman ni. Iskayrayasqayta yachanki. Qammi riqsiwanki. Qammi taytay riqsiwanki. Imayna purisqayta papallay. Takiykusunchik, qammi riqsiwanki taytay nispanchik. Oh, releveyki yasaya. Coristakunawan taytay qammi riqsiwanki, chiqammi pay riqsiwanchik. Taytay qammi riqsiwanki. Yachanki ima ruwasqayta riqsinki Pensamientoyta yachanki ima. Amén. Mañapuwachkanchikmi paykunapas kay actividad programasqa qayna watamantaraq. Amén. Huk wata aniversario 29. Amén. Kusisqam kachkanchik kay fiestanchikwan. Haykam kusisqa. Aleluya. Kay sumaq salmopim nin. Aleluya. Salmo 133, verso 1. Uyarikuylla, uyarikuychik. Llapallaykichik. Amén. Tayta Diosmi. Amén. Kay huñunakuyta munan. Amén. Huñunakuyta. Amén. Que andemos en un mismo espíritu, adorando y alabando a Dios. Castellanopi. Amén. Chayni mayna sumaqmi. Ima sumaqmi. Qué hermoso, qué maravilloso. Mayna munayllaqmi. Wayqi panikuna huk sunqulla kawsakun kawsakun kawsakuyninkuqa, kawsakunninkuqa. Amén. Cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos huklla, juntos y en armonía, ama chiqninakuspa. Amén. Nada de celos ni envidia, sino en amor. Amor, kuyakuy. Ñuqanchik pura, sapakama. Aleluya. Gloria a Dios. Haykam kuyanakunchik. A ver, saludanakuychik. Kuyayki ñañallayni, kuyayki turillay. Ima sumaqmi, ima allinmi kaypi rikukunchik. Aleluya, saludanchik. Presbítero, reverendo Jorge Huanca, Tayta Dios saminchachun, esposa, su esposa también, sierva Priscila. Llapanta, Tayta Dios saminchachun. Huaca, aleluya, Cuscopipas, aleluya. Reverendo Antonio Vilca, Tayta Dios saminchachun, Arequipa, lawpi, reverendo Josué Carruz. Aleluya, Tayta Dios saminchachun, oficialkunatapas, quechua ukupi llamkaqkunatapas. Kay Perú llaqtanchikpim ñañaykuna, aleluya, achka achka quechua rimaqkuna. Achka llumpay achka. Kunan kachkan achkallaña saludukuna, saludamuachkanchik ñuqanchikta. Amén, felicitamuachkanchik. Kay 29 kay quechuapi predicasqanchikmanta, willakusqanchikmanta, kay allin willakuy lluqsisqanmanta. Imam allin willakuy? Amén. Imam kanman? Cristonchik kawsasqan, Diosninchik kawsasqan, wiñay kawsayniyuq kasqanchik, chaymi allin willakuy. Amén. Buenas noticias, buenas nuevas. Amén. Gloria a Dios. Kay allin willakuy. Aleluya. Achka achkallatañam bendicieron Radio Betel. Amén. Radio Betel mantapacha. Aleluya. Kay Perú, mundo enteruman. Gloria al nombre del Señor. Amén. Llaqtakunamanta. Aleluya. Mañakamunku, hayamunku, hinaspanin uyarikuchkani. A veces nin imapas pasat manachu lluqsichkan, ari lluqsichkanmi. Lluqsichkanmi. Manam pastor kanchu kay selvapi, kay sierrapi, pero allin willakuymi ñuqata alimentawachkan. Quechuapim alimentakuchkani. Tayta Diospa voluntadninmi kay allin willakuy. Gloria a Dios, aleluya. Haykam amén ninkichik. Gloria a Dios. Amén. Así que ya kunan, amén, Pinagua llaqtamanta, amén. Ñañanchik Priscila Flores, Tayta Dios saminchachun, paypa sierva de Dios, yanapachkan, amén. Sierva Alicia Flores, amén. Piragua, Tayta Dios quechuakuna chat paykunapas, kay Facebook pantallapim kachkanku. Wak Cirila Lías Cuscopipas, mam ñuqanchik yachanchikchu, achkallaña kunan puncha huñunarukun. Muchos se han reunido para estar escuchando el allin willakuy. Amén. En la noche va a ser con intérprete, pero en las mañanas quechualla. Man quechuakuna munanchu castellanuta. Imapaqmi churankichik interpretación, chayqa ñam pantachiwan nispa. Amén. Quechuallapi rimaychik nispa. Chaymi tutallamanta quechuallapi kanqa. Tutañataq kanqa, amén, con intérprete. Amén. Gloria a Dios, aleluya, porque kanmi achka munanku kay quechua yachayta, hinaspapas kay sumaq serviciopi kusikuyta munan paykunapas. Amén. Así que gracias, saluduykichikmanta, Pinagua llaqta, ñam tiempo kanqaña, Pinagua siempre imaymi chayamunki, imaymi chayamunki. Ari risaq, risunmi, risaqkum, risaqkum. Achkam kaniku, ñuqallachu. Achkam kay kan huk equipo de producción, sumaq sumaq esforzado, jovenkuna, gloria al Señor. Aleluya, Tayta Dios kuyaqkuna. Amén, yanapachkan kay obrata. Dios mediante kay octubrepas risaqku wak Lucanas lawman, Puquio, Andamarca, Ucará, Tayta Dios saminchachun wak llaqtakunata, amén. lluqsichkanchik kunan karqa huk kamalla karqa kunanqa iskay kamaña lluqsisun. Amén. Quechua rimaqkuna, aleluya, llaqta masinchikkunata yanapanapaq imanim Diosninchikpa palabran consuelana yanapana paykunatapas. Amén. Rimac Isabel Machaca, Tayta Dios saminchasunki, Ayacuchumanta familia Rodríguez, haykan kusikunkichik, Manuela Allison, Ayacuchumanta, Yuler Musaico, amén, Misaico. Gracias, saludoykimanta, turillay, María Quispe, Chuschi, Chuschi llaqta, imaya chayasun Chuschitapas, rinanchikmi, amén. Plácida Camino Arequipa, Tayta Dios saminchachun, Arequipa llaqta. Hermelinda Jorge Apurímac, gloria al Señor. Néstor Maraza Moquegua, turillay Néstor, fiel oyente, Moqueguapim kan huk llaqta quechuapi. Risunmi Moqueguatapas. Hamunqañas paykunapas risa chayamusaq wataman ninmi. Wataman hatun fiestanchik kanqa, 30 wata hayka mañakusun ñañaykuna. 30 wata, amén. Liduvina Javier San Román Chanchamayo, Dina Morales, MM San Hilario, aleluya, chaypipas kachkanku paykuna, Raquel Aparco Ayacucho, Tayta Dios saminchachun Ayacucho llaqtata, Efraín Torres Ayacucho, ñañallanchik Nadiez Carango, casararukuspan kachkan luna de mielpi paypas, pero salud apachimuchkan pay, amén. Tayta Dios saminchasunki Nadiezka, Lorenza Huaquista Arequipa, Pablo Vilche, aleluya, Tayta Dios saminchasunki, siervo de Dios, Rosa Roble, Canto Grande, Daniel Aguilar, Tayta Dios saminchasunki, Gila Sama, Ayacucho, Puquio, al fin Puquio chayaramun, amén, Gila Sama, y Juana, Juana, Tayta Dios saminchasunki. Así que llapallaykichikta, Tayta Dios saminchasunkichik, siervokuna, amén. Saludaykunkichik, aprochalla, aprochalla, amén. Aleluya, ham, Pastor Ananías. Saludaykunki, amén. Bueno, nuestro castellano con ustedes no hablan bien, pero ya están aprendiendo ya. Pastor Isaac es el mayor. Pay, ham, ham, saludanki. Vas a saludar, pasas al Pastor Manuel, Pastor Manuel pasa al hermano, ahí al siervo Ananías, él va a presentar al siervo. Ya, tía Chaykuch hamkuna, kusikuspa, ya. Amén, vamos a ver la obra, cómo va en Uripa, cómo va en Oyolo, es nuevecito el Pastor Manuel. Chayraqmi chayarun, huk killachu, iskay killachu, pero ñam alma chayuqña kachkan, Tayta Dios obrachkan. Amén. Aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios, alabanzas al Señor Jesucristo. Dios taytanchik bendecisunki. ¿Cuánto estamos kusisqa? Manan piñasca. Dele palmas al Cristo de la gloria entonces, alabanzas al Señor. A Dios sea toda la gloria. Gloria al que vive para siempre. Agradezco a Dios. Amén. Gloria al Señor, a Tayta Dios. Estar aquí en la casa de Dios. Saludo de manera especial, amén, la pastora Esther, gloria al Señor, quien la consideramos mucho, alabanza al Señor, y agradezco a Dios de verdad estar aquí, gloria al Señor, aquí en la casa de Dios y puerta del cielo, amén, gloria al Señor, en el aniversario Allin Willakuy, gloria al Señor, agradezco a Dios, mis amados hermanos, gloria al Señor, saludo de manera especial también a mi pastor, el presbítero reverendo Agapito Chandía, gloria al Señor, un permiso, amén, para un pasaje que me llamaron, gloria al Señor, y dije voy a ir para poder cambiarlo, gloria al Señor, para Panamá, gloria al nombre de Jesús, pedí permiso a mi pastor, gloria al nombre de Jesús, mi presbítero, amén, también, gloria al Señor, gloria al nombre de Jesús, que agradezco estar por aquí, y bueno, alabanza a Dios, ya me ha bendecido. Alabanza al Señor porque, ven, por fe, ya tengo el pasaje para Panamá. No se goza usted, alabanza al Señor. Su gozo tuyo y el mío, alabanza al nombre de Jesucristo. Y gloria al nombre de Jesús. Y es cierto, hace años cuando llegué a Uripa y había la primera confraternidad, gloria al Señor, amén, de quechua. Y en ese tiempo tenemos el presbítero, el pastor Noé Guari, y nos dijo, vamos a ir todos. Y yo dije, pero la verdad recién estaba manam qullqichu, gloria al Señor. Y en ese tiempo estaba ahí el pastor Vicente, amén, gloria al Señor. Entonces fui a visitarlo, me dice, yo te apoyo, gloria al Señor. Amén, estaba a 60 soles el pasaje, pero por dos nos iban a dejar a 40 soles. Y él me dio 20 soles, yo tenía 20, y gloria al Señor, ya llegamos a los 40 soles y nos iban a venir. Mi esposa recién casadita, vamos 3 meses de casado, y ella estaba en Chincheros. Entonces le digo, amor, alcánzame mi maleta. Gloria al Señor, porque, bueno, el pastor acá me va a apoyar. Entonces, y bueno, porque ya un día antes decías, pero yo, ¿para qué voy? Con el debido respeto a la pastora. Yo no entiendo quechua, yo mana entiendinichu, ¿para qué voy? Pero vino una voz que me dijo, cuando tú no estabas a tiempo completo, te esforzabas, ibas a todo lugar. Así me descubrieron en, amén, un trabajo que tenía, era el jefe de seguridad, era una de denominaciones de la iglesia, estaba por Miraflores, uno de 4000 miembros, alabanza al Señor, tenía 6 policías a mi cargo y siempre pedía permiso, siempre me observaban hasta que me descubrieron. Me decían que yo estaba en tal religión, en tal religión, en tal religión, pero me descubrieron por Betel que estaba en el Movimiento Misionero Mundial. Digo, ya sé dónde estás, ya. Uy, ahí me hacían la guerra, alabanza al Señor, pero y siempre me he esforzado, no me perdí ninguna de las fiestas, gracias a Dios. Y entonces, mira, ahora ya estaba a tiempo completo. Y al quechua no quería ni porque también no había qullqi, pero otro, gloria al Señor, porque no entendía. Pero de ahí me dijo, gloria, una voz me dijo, mira, siempre te esforzabas y ibas. Entonces así fui al pastor y bueno, iba a salir. Mi esposa me iba a alcanzar la maleta. Amén, unos segunditos, tengo tiempo. En eso llega a la puerta del carro y el chofer, el ayudante que está ahí, y no nos puedes llevar a los dos, le digo. Ya, ya, suben, suben. Gloria al nombre de Jesucristo. Por 40 soles venimos los dos. Mi esposa se vino así como estaba vestida, gloria, no trajo nada. Gloria al Señor y gracias a Dios. Amén, llegamos aquí, nos atendieron, Dios nos ha bendecido. Gloria al nombre, Dios bendiga a la pastora Esther, alabanza al Señor. Y tenemos la bendición, el privilegio de haberla tenido 2 veces ya allá en Chincheros. Alabanza al Señor, con su permiso le comento un poquito. Amén, le habían asignado otra dominación para hacer el culto de acción de gracia. Y había, gloria al Señor, amén, le iban a pagar todo el pasaje. Pero como no hacían caso, nos pasaron a movimiento y tuvo la bendición, amén, gloria al Señor, el pastor Andrés Espejo ese tiempo autorizó para que, gloria al Señor, la pastora Esther, amén, gloria al Señor, podría estar allá en Uripa y el alcalde de la provincia de Chincheros costeó todo el pasaje, alabanza en nombre de Jesucristo, y nos gozamos de ello, Dios, amado hermano, Dios así de bendición, de bendición. Bueno, y por este quechua hablante, Dios también me llevó a estar en España, gloria al Señor, amén. Y cuando ya estamos en España y era el pasaje de promoción, gloria al nombre de Jesús. Ayer a las 12 de la noche me regalaron el pasaje, alabanza al Señor por Panamá. Pero gloria al nombre de Jesucristo, para España estuvimos allá. Es un testimonio muy largo, pero quiero abreviar en esto. Nosotros tenemos pasaje de promoción 15 días, mi hermano me pagó también, él se convirtió, llegó al movimiento y cuando ya estaba en el movimiento yo le digo, hermano, ¿por qué no te vas a España? Vaya a invertir en Dios, no hay pérdida, le dije. Y él me dice, mira, gloria en nombre de Jesús, mira, me dijo, ¿cuánto costará? Bueno, dijo, de me enteré que había en Iquitos, le digo, vaya a Iquitos si quiere, porque yo quería que mi hermano, amén, sienta lo que yo siento, viajar en avión. Entonces le digo, hermano, vaya a Quito, ya voy a pedir permiso a mi empresa. Y no le dieron permiso. Digo, ya que no tienes tiempo, yo sí tengo tiempo, le digo. De verdad, hermano, yo te pago tu pasaje, me dijo. Y me compré Iquitos. Ven, y en Iquitos, estando en ahí el culto, hay uno nos entregó el terreno de Chincheros. No abrevio porque es una bendición especial. Ahí Dios nos entregó el terreno de Chincheros de 81,000 soles. Alabanza al nombre. Regreso de ahí, cuando llegamos aquí, gloria al Señor, mi hermano, yo todavía iba en un pueblito arriba, estaba con 5 o 6 fresadas encima, tapado por el frío, y entra una llamada a las 10 de la noche, mi hermano me dice, gloria al Señor, hermano, me han llamado de, amén, de la agencia, Dice que hay 2 pasajes de promoción y se vence en 2 horas, a las 12. Y ya, pues, dije, mano, invertir en Dios no hay pérdida. Gloria al Señor. Y se murió mi celular, pues se acabó la batería. Y de ahí volvió, ¿no? ¿Dónde habrá encontrado el número de mi esposa? Que la cosa que timbró a las 11 y tanto. Me dice, díctame el número de tu DNI. Y bueno, le dicté. Bueno, de ahí me acusaba, ¿qué le vas a decir a la pastora ahora? Tú le has dicho a tu hermano que te compra, etcétera, etcétera. La cosa es que terminamos en España, gloria al Señor, a Cristo sea la gloria. El mismo Dios mío de usted. Estando allá 15 días de promoción, la convención era 4 días. Y de ahí le digo, hermano, ¿qué vamos a hacer? Bueno, nosotros que hemos venido a llenarnos de Dios, no a pasearnos. Así que, y me dice, pastor, ¿no van a ningún lado? Me dice, no, le digo. Y nos enteramos que había 6 días de aniversario en Milano, en Italia. Y me dice, ahí hay 6 días. Bueno, hemos venido a llenarnos de Dios. Mi hermano, le digo, hermano, dice, hay 6 días allá. Yo no te he dicho nada, me han invitado, pero eso, no sé cuánto tienes. Tenía 40 euros, perdón, 600 euros tenía. Los pasajes estaban 700, 900 euros. Y encontramos uno de 2 horas que salía, gloria al Señor, y costaba con escala en Bruselas, ven, 570 euros. Agarramos con la maletita, nos embarcamos, gloria al tren, y en el avión, escala en Bruselas, me sentía como en quechua, manan entendinicho. Todos hablaban inglés y no sabía qué vuelo tomar ahora. Alabanza al nombre de Jesucristo. A ver, subí de vuelo ahí, salía encima de así cuando era un misionero bonito, cuando se elevó de Bruselas el avión, llegamos a Italia. Qué bueno, hermano, atendernos nosotros bien. Me había contactado por el teléfono que encontré en internet del pastor Milano y por la voz le dije que era el pastor Galo. Dijo, pastor, que bendiga. Ah, me dijo, parte del pastor Andrés Espejo. Le digo, ah, Andresito, me dijo. El pastor Andrés lo había puesto que un carro le apoyó, yo era su seguridad. Y cuando llegamos allá, gloria al Señor, me estaba esperando un carro en el aeropuerto para movilizarnos. Mira, yo en España estaba apoyando de seguridad y así como aquí yo estaba sentado en el ahí, y cuando estoy sentado así como los siervos se me dice, me sentía y digo, ¿y ahora qué hago yo aquí? Y viene gente, canto un especial, pero ¿qué especial? En quechua, gloria al Señor. Hoy se van a enterar. La cosa es que gloria al Señor ahí estaba. Ahora yo recién tenía 3, 4, 5 meses allá y no sabía nada de quechua, gloria al Señor. Y le mandé a escribir por WhatsApp a mi esposa, amorcito, escríbame el mascaidioste en quechua. Y me escribió por el WhatsApp. Y gloria al Señor. Y ahora quería cantar, no sabría el tono. Entonces digo, amor, más bien te llamo, aquí eran 2 de la mañana y por WhatsApp cantamos. Mascaidiosta, mascaidiosta, causa yaspayara, mascaidiosta. Y bueno, Gloria, después cantamos lo demás. Y cantamos, y Gloria, hoy se va a enterar el presbítero, pero de ahí vino el presbítero, me dice, oye, ¿usted sabe hablar quechua? Me dijo, alabanza al Señor. ¿Sabe qué? Te voy a programar a unas iglesias de aquí que hablan quechua, me dijo. Gloria al Señor, hermano, delante de Dios. Yo fui, mi pastor antes se va a enterar, pero yo vine 2 días antes, 3 días antes, pensando que una vez me regaló el 50 dólares. Eso me sirvió para Ecuador. Y dijo, voy a ir unos días antes, que Dios toque su corazón, que me regale si quiere $1. Y tú le dije, pastor, ¿qué se usa en España? ¿Dólares o euros? Euros, Señor, tócale su corazón. No me dio ni 10 centavos, gloria al Señor. Pero ahí vino al corazón, me dijo, la bendición es completa. Y le dije, hermano, ¿sabes que allá usan euros? Le digo, ah, sí, sí, un favor, cómprame 2000 euros, me dijo. Y ahí vino una voz, me dijo, la bendición es completa, me dijo, alabanza en nombre de Jesucristo. Y cuando estoy ahí, hermano, me programaron la iglesia, yo regresé. ¿Sabe cómo regresé al Señor? Al Perú regresé con euros. Un italiano gringo me regaló, digo, bueno, luego yo pregunté con un traductor ahí y vino, me dijo, ahí está un altazo, yo no entendía nada de italiano y me dio, me regaló 50 euros. Ya después no cuento todas las bendiciones de allá. Yo regresé con euros aquí, gloria al Señor, había un retiro de caballeros aquí en Lima. Llegando allá los cambié los euros de aquí, gloria al Señor, les pagué su pasaje hasta aquí, los mandé al retiro. Cuando regresé al retiro, amén, y termino aquí, gloria al Señor, le digo a mi hermano, ¿y cuál es el nombre? Mi hijita nació allá, esperó que yo nací y llegara. Y le digo, ya está en retiro, está en España, está buscando el nombre, y gloria al Señor. Y la pastora vi para allá, la pastora Esther también, la pastora Zarela también había una confraterna de damas. Y una voz en el corazón, fui delante de Dios, le digo, por cuanto las dos siervas vinieron aquí, ese es su nombre. Por eso mi hijita se llama Esther Zarela. Alabanza al Señor. Eso nunca lo conté, alabado el nombre de Jesucristo. Amado hermano, gloria al Señor, de verdad. También tenemos a veces muchas salidas de allá. No pensaba estar aquí y no pensaba regresar con el viaje, porque el viaje que me habían regalado, me llamaron para regalarme, era al interior del país. Uno me dijeron, no, eso era un fraude también. Gloria al Señor. Y de dos, amén, dos pasajes aquí a Punta Cana, a Ecuador, perdón, a Arequipa, a Cusco. Gloria al Señor. Pero bueno, no me llamaron hasta ahorita. Y cuando indo, gloria al Señor, una hermana dice, pastor, está por aquí, ¿cuándo viene? ¿Cuándo viene? Sí, mira, tú me sacaron el yeso, el otro día estaba con yeso, y yo estoy agarrando el micro ya, gloria al nombre de Jesucristo. Estaba con yeso el otro día y me sacaron, y no, yo estoy, me están sacando el yeso, estoy yendo a la clínica, pero le estamos esperando. Y llegamos y me dijo, gloria al Señor, qué bueno que ha venido. Sí, pues vine, digo, porque me han llamado para, amén, que tienen un pasaje para mí, gloria al Señor, que para, gloria al Señor, para Panamá. No, mi hijo, para interior quería cambiar. ¿Y qué? No, no me llaman. Pásame su DNI, pastor, mi hijo. Y le envié, me dijo, gloria al Señor, y me envió los pasajes. Alabanza al Señor. Es el mismo Cristo, amén. Y Dios me da la bendición. Hoy estoy en gestión del pasaporte ahora. No sé dónde quedarme. Dios proveerá todo. Porque estando allá le decía, Señor, tú me has llevado a España, me has llevado a Panamá, me has llevado a Ecuador, Señor. Y cuando escuché al pastor Humberto Henao que dijo, ¿y no me vas a llevar a esta? Señor dijo, bueno, se haga tu voluntad. Gloria al Señor. Ya estamos en camino. Y de Yapita, Dios me da de estar aquí. Gloria al Señor, te culto de quechua. Gloria al Señor. Dios bendiga. Y con el permiso de pastor, a ver si canto más que a Dios con toda la ayuda de todos ustedes. ¿Qué le parece? Gloria al Señor. Amén, pastora. Más que hay Dios está, más que hay Dios está. Causa yara, más que hay Dios. Ponemos de pie. Más que hay Dios está, más que hay Dios está. Causa yara, más que hay Dios está. Suya sahra mispaykiwa, punku wiksa churuptinmi, hawayapi qiparunki, más que hay Dios está. Suya sahra nispaykita, punku wiksa churuptinmi, hawayapi qiparunki, más que hay Dios está. Imatataq rurasaq, Señor? Gloria a Dios, gloria al Señor. Dios taytanchik bendicisunki sus oraciones por Uripa y esperamos pronto por el aniversario tenerlos en Uripa, no lo hemos tenido todavía. Que Dios me continúe bendiciendo, Dios lo bendiga a todos mis hermanos quechuhablantes que nos ven allá en Uripa, en Chinchero, amén, y todo este trabajo que le ha encomendado la pastora Esther Castillo, que Dios lo bendiga a todos mis hermanos, a todos los pastores también. Muchísimas gracias, Dios bendiga, doctor. Gloria al nombre del Señor, a Jesucristo le damos toda la gloria, amén. Saludamos también de una manera muy especial a nuestra amada pastora Esther Castillo, amén, quien, amén, apreciamos mucho, amamos mucho, amén, y también a todos los pastores que están aquí en el altar, amén, que yo lo bendiga grandemente, yo bendiga grandemente a toda la amada iglesia, amén. Bueno, hace ya casi ya semana que ya cumplí 2 meses que Dios nos está permitiendo salir a la obra misionera. Estamos allá en Oyolo, amén, donde que el Señor, amén, está comenzando a hacer su obra de una manera poderosa. Alabado sea Cristo, amén. Bendito sea el nombre del Señor, amén, a pesar del frío que pueda haber tan intenso, pero hay un gozo grande de poder servirle al Señor, amén. Ahí estoy con mi esposa, con mis hijos, amén. Y deseando volver ya, amén, a Oyolo para poder seguir continuando en esta gran labor al cual el Señor nos ha encomendado, amén. Bueno, para poder tratar de resumir, amén, hace, amén, casi 10 días atrás, cuando viajamos de vuelta a Oyolo, amén, había una jovencita, Amén. Estando ya en la casa donde nos estamos alojando, tocaron la puerta. Entonces, al abrir la puerta, una niña, amén, se me lanzó y me abrazó fuertemente. Y me dijo, yo pensaba que ya no iban a venir. Y me abrazó tan fuertemente, hermano, hermano, amén, que sentí, amén, como aquella niña, amén, quería buscar de Dios, quería buscar del Señor, hermano, hermano, amén. Y bueno, estando ahí, había un adolescente, amén, de 13 años, amén, que estamos nosotros en el culto en la noche, una adolescente comienza, amén, a llorar fuertemente. Llegó a la iglesia, ahí estaba mi esposa, y yo decía, ¿qué le pasa a esta niña? Y mi esposa me dice, no sé, ella ha venido corriendo y está llorando aquí, está temblando. Y comenzamos a preguntarle por qué situación estaba así. Y entonces la adolescente decía, cuando fui al colegio y cuando estaba de regreso a la casa, yo sentía que alguien me tocaba y miraba atrás y no había nadie. Y ella comenzaba a caminar y le seguía tocando. Y miraba atrás y no había nadie. Entonces el adolescente comenzaba, amén, a tener bastante miedo y comenzó a correr y sentía que alguien le estaba siguiendo. Y entonces llegó ahí llorando a la casa del Señor. Entendimos que era una obra de Satanás, que el Señor lo reprenda. Amén. Comenzamos ahí a orar por ella, comenzamos a clamar por ella. Bendito sea el nombre del Señor. Hermano, hermano, Jesucristo la ha libertado. Alabado sea el nombre del Señor. Amén. En lo poco tiempo que podemos estar, estamos viendo cómo el Señor está obrando de una manera muy especial. Amén. Y estamos, amén, a la expectativa de las grandes cosas que Dios va a hacer en ese lugar. Amén. Que Dios le bendiga grandemente. Un saludo fuerte, amén, a toda la amada iglesia del pueblo de Oyolo. Que Dios lo bendiga grandemente. Dios le bendiga, amada pastora Esther. Amén. Con nosotros nuestro amado pastor Ananía Ichpas. Amén. Gloria a Cristo. Dios taytanchik. Saminchasunkichik wawqillaykuna, panillaykuna. Amén. Napaykunchik michiqninchik Esther Castillo. Amén. Llapallaykichikta napaykuykichik wawqillaykuna, panillaykuna. Amén. Haykam kusisqa tarikunchik. Haykam kusisqa kachkanchik. Amén. Kusisqa tarikuni kay hatun fiestapi. Amén. Amén. Ñuqapas kay Quilcata llaqtamanta. Amén. Wak Quilcata llaqtapi Tayta Diospa qillqanta willakuchkaniku. Amén. Wakpi kachkan, amén, quechuapi, amén, willakuchkaniku, Aullamanpa richkaniku, huk llaqtacha sutin Aulla. Chaypi quechuapi, amén, llapa hermananchikkuna hamuchkan cultuman y amén, chaypi Tayta Diospa qillqanta willakuchkaniku. Amén, kay, amén, junio killapi riki, amén, inaugurarqaniku templota wawqiykuna, paniykuna. Amén, Tayta Dios quykuwankuña templota, huk terrenota, Tayta Diospa glorianpaq. Amén, chaypiña willakuchkaniku, amén, almakuna hamuchkan wawqillaykuna, panillaykuna. Amén, kutisqakuna, huk denominación, huk congregacionkunamanta, paykunapas hamuchkan iglesiaman. Amén, paykuna kanan quchkaniku riki paykunaman bautizakunanpaq doctrinataña. Yachachichkaniku paykunapas, amén, paykuna riki mana riqsinchu, huk iglesiapi mana Diospa palabranta allintachu yachachirqa. Mana yachachirqachu doctrinata allinta. Hina paykuna, amén, imaynapas, imaynam riki, amén, cabrachakuna hina purirqaku riki. Amén, fiestapipas tomakustin, amén, imatapas ruwastan. Amén, fiestapi paykunapas llamkakustin, kananqa doctrinata quchkaniku hinaptin, amén, Diospa palabranta willakuchkaniku, hinaptin paykuna chaykunamanta manaña rinchu. Manaña chay fiestakunaman, manaña, amén, chay toro pukllaykunaman rinñachu. Amén, chaynam Diospa palabran. Manañam cumpleañochikpipas, amén, wawanchik, ayllunchik, hamunqa riki qanman hamunqa, amén, traguchawan, cervezawan hamunqa. Hinaptin qamqa ninki, papay, mamay, chaymantaqa mikuyta apamuway, nispa yachachichkaniku. Apamuway carnerota, vacata, amén, kuchita apamuway. Chayta apamuwachkanki ninkiñam chayta nispa nini. Amén, nispa michiqni, amén. Y kusikuchkaniku wawqiykuna pani yachachkankuña paninchikkuna wawqinchikkuna Diospa qillqanta, Diospa palabranta. Hamuchkanña achka almakuna, wawqiyki paniykuna. Chunka almakuna hamuchkan. Hukllamanta, iskayllamanta. Hinaspa waqaq kaniku Tayta Dios, Taytay apamuy almakunata. Y Tayta Dios apamuchkan. Chay chunkam ñuqaykupaq pachak hina wawqillay, panillay. Pachak hinam ñuqaykupaq. Amén, wakpiqa riki, amén. Rumi sunqukuna riki, taytacha mamacha yupaychaqkuna. Pero chaykunaman llapa wasikunaman yaykuchkaniku. Sapa, amén, puncha, sapa semananpi, amén, yaykuchkaniku wasikunaman, llapa wasiman. Llapa runa riqsiwanki, Diospa palabranta willakuchkaniku, hinaspa paykuna Diospa qillqanta uyarikuchkanku, hinaspa paykuna nichkan, hamusaqñam. Cercallañam kachkan, chayamusaqñam. Amén. Amén. Huk wawqinchikmi Tayta Dios riki imataya ruwarun paypi, pa michiqninchik Esther Castillo hamurqa campañapi, hinaspa pay wanakurqa huchanmanta. Amén. Machakuypi purirqa hermanunchik Mauro. Pay purikurqa, iñikururqa, Dios cambiaykurqa, tikraykurqa vidanta, kanan pay kutiramun. Amén, kutiramun llapa kallpawan. Amén, soldado hina kachkan wakpi. Amén, ni chises nisqa chayaramunqam, kananqa dispuestom kasaq nin. Imapaqpas llamkanaypaq Diospa obranpi. Amén, kusikunchik wawqiy paniy. Chaynam hamuchkanku almakuna y Tayta Dios salvachkan almakunata wawqillaykuna panillaykuna. Amén. Sayariykusunchik, amén, uyarisunchikñayá Diospa palabranta. Haykataq munankichik Diospa palabranta uyariyta? Hayka munankichik tantata mikuyta? Amén, ñuqanchikwan, amén. Amén. Haykam napaykunchik, amén, michiqninchik Cantaliciota. Amén, pay Diospa qillqanta kay punchu willaykuwasunchik, anda markamanta. Amén, anda markamanta, gloria a Dios. Amén, ñuqanchikwan, amén, haykam napaykunchik wawqillay panillay. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Kuyasqay wawqiypa paniykuna. Dios taytanchik saminchasunkichik. Gloria al Señor. Kunan punchaw hatun kusisqa kay hatun fiestapi kay 29 wata aniversario allin willakuy kallaqtam kasqanmanta. Kay obra runasimipi Diospa palabran willakuy 29 watamanta. Chaymi kusisqa kay fiestapi, kay Diospa wasinpi, kay San Pablo wasipi huñunasqa kachkanchik. Dios taytanchik yupaychananchikpaq. Así que chaynaqa sierva Esther, saludanchik a la sierva Esther, saludamos a la sierva Esther y a todo el pueblo de Dios, Diospa llaqtanta, kay runa simi rimaqkunata. Aleluya, kay Diospa wasinpi huñunarkunchik. Chaynaqa wawqiy paniykuna, utqayman kicharisunchik Dios taytanchikpa qillqanta. Bendito Dios, aliyatumpallatapas rimaninanchikpaq. Bendito Dios, apóstol Pedropa qillqanpi. Qillqasqanpi, bendito Dios. Gloria a Cristo, aleluya. Gloria a Dios. Pedro, apóstol Pedropa punta kaq. Punta kaq, apóstol Pedropa qillqasqanpi, bendito Dios, aleluya. Qawaykusunchik, gloria al Señor. San Pedro, punta kaqpi. Hatun taqaynin iskaypi. Bendito Dios, isqunmanta ñawpaqchaman. Musuq Testamento nisqanchikpim, Musuq Testamento nisqanchikpim, chay kachkan apóstol Pedropa qillqasqan, San Pedro. Hatun taqaynin iskay. Bendito Dios, patachaqnin isqunmanta ñawpaqman. Aleluya. Bendito Dios. Amén. Tarirunchikñachu? O castellanopichu nisqaykichik. Capítulo 2, verso 9. Punta kaq, Primera Pedro, gloria al Señor. Amén. Dios taytanchik chuya qillqanmi kaynata nin. Gloria al Señor. Dios taytanchikpa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Ñuqa ñawinchasaq qamkuna qatichiwankichik. Diospa akllasqan llaqtamanta. Qamkunam ichaqa kankichik Diospa akllasqan ayllukuna, reyta serviq sacerdotekuna, Diospa chuya, Diospaq chuyanchasqan llaqta, hinaspa Diospa rantisqan runakuna. Chaynapi Diospa atiyninmanta willakunaykichikpaq. Paymi tutayaymanta qayasurqankichik admirakuypaq achkiyninpi purinaykichikpaq. Ñawpaqtaqa manam llaqtanchu karqankichik. Kunanmi ichaqa Diospa llaqtanña kankichik. Ñawpaqtaqa manam mana llakipayasqam karqankichik. Kunanmi ichaqa Diospa llakipayasqanña kachkankichik. Kuyasqay wawqiy panillaykuna, huklaw llaqtayuqta hinaspa illakuyllapi llaqta kaqta hinam ruegakuykichik, aychaykichikpa mana allinkuna munasqantaqa ama amayá ruwaychikchu. Chaykunaqa almaykichikpa contranpim peleachkan. Diosta mana riqsiqkunapa qayllanpiyá allinta kawsaychik. Chaynapim hucha ruwaq hucha ruwaqmanta hina contraykichikpi contraykichikpi rimachkaspankupas, bendito Dios, aleluya, allin ruwasqaykichikta qawaspanku Diosta cuenta mañaq hamusqan punchawpi payta Diosta yupaychanqaku. Amén. Taytay, gracias. Agradecekuykikum taytay kunan punchaw kay sumaq wasikipi huñuykuwasqaykikumanta runa simi rimaq llaqtaykita taytay. Gracias taytay, kunanyá kay qillqaykimantakama sapa sunquman kay runa simi llaqtaykita rimapayaykuwayku, uyariykachiwayku Señor sapa sunquta. Bendice kay qillqaykita, amayá usuchunchu taytay aswanqa sapakamapa sunquykuman allin allpaman muhu wichisqa hina yaykuchun, chayaykuchun Señor. Gracias Dios taytallay, Señorni Jesucristopa chuya sutinpi. Aleluya. Amén. Aleluya. Tiyaykusunchik. Hinaspa bendito Dios, aleluya. Kay Dios taytanchikpa kay chulla qillqanta, bendito Dios, qawaykusunchik, uyariykusunchik. Bendito Dios. Kay, aleluya, ñuqanchik kunan punchaw ñawinchasqanchik qillqanpim niwanchik rimachkan Dios taytanchikpa akllasqan llaqtamanta. Kuyasqay wawqiy panillaykuna, haykam kunan punchaw kay Diospa wasinpi tarikuq runakunam kanchik, Diospa akllasqan runakuna. Dios taytanchikmi hatun kuyakuyninwan ñuqanchikta tukuy llaqtakunamanta, tukuy departamentokunamanta, provinciakunamanta akllaykuwaspanchik Diospa llaqtan kananchikpaq akllaykuwanchik, hinaspa churaykuwanchik kay ñanninpi Cristo Jesusta servikunanchikpaq, Dios taytanchikta yupaychananchikpaq. Aleluya, bendito Dios. Achka achka runakunapa, waranqantin, millonnintin runakunapa chawpinmanta, taksa llaqtachakunamanta, hatun llaqtakunamanta, provinciakunamanta, departamentokunamanta akllaruwanchik. Manam ñuqanchik, aleluya, ñuqanchik allin runa kasqanchikraykuchu. Ichaqa Dios taytanchik kuyawaspanchik, salvakunanchikta munaspa. Bendito Dios. Manam mayqanninchikpas Diospa akllawananchikpaq hinachu karqanchik. Bendito Dios. Dios taytanchikmi, gloria al Señor, paypa munayninman hina, paypa yachayninman hina, Diospa kuyakuyninman hina akllaykuwanchik, qamtapas, ñuqatapas. Bendito Dios. Aleluya. Chaymi kay qillqanpi niwanchik, gloria al Señor, qamkunaqa. Chaymi ñuqanchik runakuna kunan Cristo Jesuspi, kunan evangeliopi, kay allin willakuypi kaqkuna, ñuqanchik, gloria al Señor, bendito Dios, allinta entendenanchik, yachananchik. Bendito Dios, aleluya. Manam, gloria al Señor, bendito Dios, ñuqanchik hawapi mundopi, huchapi kawsaq runakunatam akllaruwanchik. Huchanchikta pampachaykuwanchik. Huchanchikta mayllaykuwanchik. Musuq runamaña tikraruwanchik Dios Taytanchik atiyninwan. Millapa runakunata, huchasapa qarita, warmitapa, musutapas, sipastapas, machuchakunatapas, payachakunata Dios Taytanchikmi atiyninwan musuq runata tikraruwanchik. Huchanchikta pampachaykuwaspanchik yawarninwan mayllaykuwanchik, yawarninwan pampachaykuwanchik. Aleluya, sutiman. Gloria kachun Dios Taytanchikman. Hatun kuyakuyninmanta, salvacionninmanta. Bendito Dios, chaymi, gloria al Señor. Kunanja, bendito Dios, kunan Diospa llaqtanña kanchik. Manataqmi mayqanninchikpas pensarqanchikchu, yacharqanchikchu, nirqanchikchu ñawpaqtaqa. Mayqanninchikpas huk punchawmi Diospaq takisaq. Diosta alabasaq. Diospa palabranta willakusaq, rimasaq. Mana mayqanninchikpas pensarqanchikchu, mana mayqanninchikpas munarqanchikchu, mana mayqanninchikpas yachakurqanchikchu chayna kananchiktaqa. Mayna hatunmi Diospa kuyakuynin. Mayna hatunmi Diospa yachaynin. Bendito Dios. Ñuqanchik tapukunchik. Ñuqa tapukuni imaraykutaq, imanasqataq akllawarqa. Mana allin estudiasqata. Uchuychalla llaqtamanta. Andamarca llaqta mapapipas kachkan. Aleluya, bendito Dios, aleluya. Chayna, aleluya, bendito tay Dios taytanchik, mamanchik wiksanmantaraq riqsiwarqanchik. Akllawarqanchik. Dios taytanchik unanchas tiempopi, unanchasqan tiempopi kay Diospa ñanninman chayamunanchikpaq. Sutinman kachun. Gloria. Aleluya. Bendito Dios. Así que chaynam wawqi panillaykuna ñuqanchik kanchik Diospa akllasqan, Diospa akllasqan runakuna, qarikuna, warmikuna, Diospa riqsiykuspa Diosmanta willakunanchikpaq, Diosmanta atiyninmanta, kuyakuyninmanta, salvacionninmanta, milagro ruwasqanmanta, unqukuna sanachisqanmanta, locokuna librasqanmanta, tikrasqanmanta, huchasapa tragollapi, cervezallapi, tusuyllapi, fiestallapi puriqkunata musuq runaman, musuq runaman tikraq Dios taytanchik, Diosninchik. Aleluya. Chaytam ruwan Dios. Ñawpaqtaqa tukuy niraq huchapi, tukuy niraq viciopi, tukuy imapipas mana allinpi, tukuy niraq huchapi kawsachkaptinchikmi tutayaqpi hina purirqanchik. Ima huchamanpa, imakunamanpa urmastin, wichiykustin, imatapas mana allinta ruwastin, huchapi ruwastin, chayna purirqanchik kay mundopi, kay pachapi. Chaynam, bendito Dios, aleluya, gloria al Señor. Kunanja, aleluya, Diospa llaqtanpaña, Diospa churinpaña, churaykuwanchik, Dios taytanchik, yawarninwan, palabranwan, mayllaykuwanchik, chuyanchaykuwanchik. Bendito Dios. Aleluya. Chay, gloria al Señor, nichkan kay, qamkunam ichaqa kankichik Diospa akllasqan ayllukuna, Diospa akllasqan runakuna. Amén. Así que manam michiqnikichu, manam michiqninchikchu akllawarqanchik, manam runamasinchikchu akllawarqanchik, Señorninchik Jesucristo akllawarqanchik. Paymi hatun kuyakuywan qawaspanchik akllawarqanchik, qayaykuwanchik. Kuyakuy, kuyakuy waskawan hina pusamuwarqanchik. Manam munakuchkaqta, manam uyakuchkaqta, mana, mana, manam ñuqa katolicom kakuni, tomakuqmi kakuni, tusukuqmi kakuni nichkaptinchik. Mana, mana ñuqa evangeliopaq aleluyataq munanichu nichkaptinchik. Bendito Dios. Aleluya. Aytaq ñawpaqtaqa ñuqanchik, gloria al Señor, nirqanchik, mana, manam. Wischupakurqanchik. Rimarqanchik. Piñakurqanchik. Rabiakurqanchik. Evangeliomanta, Jesucristomanta, Diosmanta rimapayaptinchik, invitawaptinchik. Munarqanchikchu? Gloria a Dios. Chayna kachkaptinchik, Dios Taytanchik akllaykuwanchik. Qayaykuwanchik. Ñawsa ñawinchikta kicharun. Bendito Dios. Rumi sunqunchikta aycha sunquman tikrarun. Qacha siminchikta, millapa siminchikta, millapa rimayninchik, tukuy niraq lisurukuna rimayninchikta. Mutak taki cambiaron, tikrarun. Hinaspa musuq takitaña churaykun sunqunchikpi, siminchikpi. Bendito Dios. Diosninchikta tukuy sunqunchikwan alabananchikpaq, yupaychananchikpaq, himnokunata, corokunata, adoracionkunata takinanchikpaq, Diosninchikta servinanchikpaq. Chaytam ruwan Dios. Aleluya, chaytam ruwan Señorninchik Jesucristo. Chaypaqmi Dios taytanchik akllawanchik reyta, reyninchikta, Diosninchikta servinanchikpaq, yupaychananchikpaq, palabranta apananchikpaq, qillqanta qillqanmanta willakunanchikpaq. Bendito Dios. Aleluya. Chaynin gloria al Señor. Amén. Qamkunam ichaqa kankichik Diospa akllasqan ayllukuna, runakuna. Haykam kusikunkichik. Bendito Dios, aleluya. Kayqa reymantapa, kayqa presidente-mantapa, payqa ima autoridadmantapa, allin, allin sumaq atin sutim kay Diospa churin kayqa. Aleluya. Así que gloria al Señor. Ñawpaqtaqa mana Dios riqsiptinchikqa, kay kay huchasapa, kay borracho, kay machaco, kay drogadicto. Loco, pampap wischuraq, callep wischuraq karqanchik. Mana pi preparasqa. Bendito kunanqa reypa serviqnin. Kawsaq Diosta serviqnin. Atiyniyuq Diosta serviqnin. Hanaq pachamanta embajador Cristo, Señor Jesucristo, Diospa churin. Aleluya. Chaytam Dios taytanchik ruwan. Aleluya. Así que gloria al Señor. Qamkunam ichaqa kankichik Diosta akllasqan ayllukuna, reyta serviq sacerdotekuna. Aunque mana sotanayuq kaspapas kunanqa. Aleluya. Mana sotanayuq kaspapas kunanqa. Aleluya. Dios taytanchikta, Señorninchik Jesusta, Chuya Espirituta, sunqunchikmanta alabanchik, yupaychanchik, adoranchik. Chayna sacerdotekuna ñawpaqtaq sacerdotekuna, gloria al Señor, curakuna saymikun. Chay incensariumpi imakuna churarun especies saymikun. Kunan ñuqanchikqa, kunan Señorninchik Jesucristopa Dios taytanchikmi ruwan, Dios taytanchikmi Señorninchik Jesucristomantakama ruwarun ñuqanchikta sacerdote servinanchik, Dios taytanchik servinanchik, Diospa sacerdoten kananchikpaq. Haykan Señorninchik Jesucristopa sacerdoten. Aleluya, chaymi yupaychanchik, chaymi alabanchik Señorninchikta. Bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor. Así que, gloria al Señor, reyta, sacerdote, servinanchikpi, reyta, sirve sacerdotinkuna. Chaymi sacerdoteqa imatataq ruwanan? Diosmanta rimanan. Diosta servinan. Llaqta runakunata, runamasinkunata, Diosta alabananpaq, Dios palabranta willakunanpaq. Chaymi ñuqanchik chayna sacerdote hinam kay tiempopi ñuqanchik aklaruwanchik kay tiempopi Señorninchikta servinanchikpaq. Diosninchikmanta rimananchikpaq. Aleluya sutinman. Gloria a Dios. Diospaq chuyanchasqan llaqta. Diospaq chuyanchasqan llaqta. Bendito Dios, aleluya, aleluya, gloria al Señor. Dios taytanchikmi tukuy niraq, tukuy imapas huchan, millapa huchanchikkunamanta chuyancharuwanchik, pampacharuwanchik, mayllaruwanchik. Ñawpaq, ñawpaq tiempo, testamento, ñawpaq testamentopi nichkan, gloria al Señor, bendito Cristo, aleluya. Dios taytanchik, Jeremías, Jeremías iskaychun iskaypi, Jeremías iskaypi, huchamanta rimaspan nichkan kaynata, iskaypi, Jeremías iskaypi, 22 kaynata Dios taytanchik qillqanpi nichkan huchamanta rimaspan, Jehová Dios taytanchik, Jeremías iskaypi, 22. Bendito Dios, lejiawanña mayllakuptikipas, maynataña jabonakuptikipas, huchaykiqa hinallam qayllay qayllaypi kachkan Ninmi Dios Taytanchik, Jehová Dios Taytanchik. Tarirunkichikchu? Amén, bendito Jeremías iskaypi, hatun taqaynin iskaypi, patachaqnin 22-pi. Lejiawanña mayllakuptikipas, maynataña jabonakuptikipa, huchaykiqa hinallam qayllaypi kachkan, ninmi Dios Taytanchik. Bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor. Chaymi, bendito Dios, ñuqanchik manam pipas runa maynataña jabonakuspa, lejiawanña chulluriptinpa, jabonpiña chulluriptinpa, rupaq yakuwanña bañakuspa, mayllakuspapas, manam runakuna huchanmanta, kikillanmanta, ñuqanchik partinchikmanta, manam pampa mayllakuyta atichwanchu. Bendito Dios. Chaymi, gloria al Señor, huchanchiktaqa Señorninchik Jesucristopa yawarllanmi mayllawanchik, pampachawanchik. Bendito Dios. Aleluya. Chaymi Diospa chuyanchasqan llaqta kanchik. Amén. Diospa chuyanchasqan llaqta. Imamanta chuyanchawarqanchik? Huchanchikmanta. Bendito Dios, huchanchikmanta, tukuy niraq huchanchikmanta. Aleluya, bendito. Chayta, chaytam Señorninchik Jesucristo, chaytam nin Señorninchik Jesucristo yawarninmi mayllawanchik tukuy niraq huchanchikmanta. Bendito Dios, aleluya. Bendito Cristo, amén. Señor, kay Musuq Testamento, Señorninchik Jesucristo hamuspa kay pachaman hamuspami, cruzpi chakatachkuptinmi, yawarninta chaqchuspanmi, haykam payman iñiqkunata, haykam Cristoman iñiqkunata, haykam Cristota sunqunpi salvaqninpaq chaskiqkunatam Señorninchik Jesucristo huchanmanta, tukuy niraq huchanmanta mayllawanchik, pampachawanchik, chuyanchawanchik. Bendito Dios. Así que chaymi kay qillqanpi nichkan, kay Pedropi nichkan, Diospaq chuyanchasqa llaqta, runakuna. Diosta servinapaq runakuna. Hinaspa rantisqan, Diospa rantisqan runakuna. Imawantaq rantiwarqanchik? Qullqiwanchu, quriwanchu. Imawantaq rantiwarqanchik? Señorninchik Jesucristopa suma sumaq chuyay chuya yawarninwan. Bendito Dios. Aleluya, gloria al Señor. Kay Pedro hatun taqaynin huk 18-pi kaynata nichkan. Hatun taqaynin huk Pedro punta kaqpi 12, 19-pi. Diosmi ñawpaq taytaykichikpa mana allin costumbrinkuna chaskisqaykichikmanta salvasurqankichik. Arí, wawqi panillaykuna. Dios 18. Diosmi ñawpaq taytanchikpa mana allin costumbrinkuna chaskisqaykichikmanta salvasurqankichik. Salvadorqanchik. Amén. Bendito Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Arí, mana Dios taytanchikta riqsispaqa, mana Dios taytanchikpa palabranta yachaspaqa, kay pachapi may llaqtapiña yachaspanchikpa, may llaqtamantaña kaspanchikpa, may llaqtapiña tarikuspanchikpa, kay ñuqanchikqa manaraq Dios taytanchikta riqsispaqa, mana palabranta yachaspaqa, kay llaqtaytanchikpa, abuelonchikkunapa costumbrinman hinam kay pachapi kawsarqanchik, purirqanchik, ruwarqanchik. Bendito Dios. Chayna kachkaptinchikmi Dios taytanchik akllaykuwanchik, urqurwanchik, tikraruwanchik, huchanchikmanta urqurwanchik, miñarachiwanchik. Hinaspa Señorninchik Jesucristopa yawarninwan mayllaykuwanchik, pampachaykuwanchik. Hinaspa Diospa Señorninchik Jesucristopa yawarninwan rantiruwanchik. Bendito Dios. Aleluya. Chaymi kunanqa kanchik Diospa llaqtan, akllasqan llaqtan, Diospa churin. Aleluya. Hanaq pachaman yaykunanchikpaq, wiñay kawsayta aypananchikpaq. Sutinman. Aleluya. Bendito. Mana chayllachu. Diospa atiyninmanta willakunaykichikpaq. Aleluya. Al bendito Dios. Amén. Kunanja Dios taytanchikta riqsiykuspaqa kusikunchik, alabanchik, yupaychanchik, pero manam chayllachu. Orakuyta yacharunchik, alabayta yachanchik, Diosninchikta servikunchik, Diosninchikta alabanchik, pero bendito Dios manam chayllachu. Huk llamkaymi ruwananchik kachkan, huk obra ruwananchik kachkan. Manam michiqkunallachu willakuna, manam michiqkunallachu Diospa palabranta apanan, manam Dios michiqkunallachu Diosta servinan. Haykam Cristoman iñiqkuna, haykam Cristo Jesuspa atiyninta, milagronta, unquymanta sanuyasqankuna chaskikuqkuna, siminchikta kicharispa willakunanchik, rimananchik, apananchik. Aleluya. Diospa atiyninmanta willakunanchik, rimananchik. Haykapas Cristoman iñiqkunapiqa siempre ima milagrotapas, unquymantapas, viciomantapas, imamantapas libraruwanchik Dios taytanchik atiynin. Ñuqanchikqa yachanchikmi, cuentata qukunchikmi, entiendenchikmi, manam ñawpaqtaqa mayqanninchikpas maynataña munaspapas, mamanchikña waqaptinpas, warminchikña waqaptinpas, runamasin ayllunchikña waqapayaptin, wawanchikkuna waqaptinpas, amaña chayna kaychu, amaña tomaychu, amaña sinkakuychu, amaña machakuychu, amaña suwa kaychu, amaña viciopi kaychu, nichkaptinpas manam dejayta atirqanchikchu. Manam chay viciomanta, manam chay huchamanta saqiyta atirqan, dejayta atirqanchikchu. Hasta imay punchawmi Señorninchik Jesucristo, Dios taytanchik, atiyninwan tikrawanchik musuq runata, huchanchikta pampachaykun, ñawinchikta kicharun. Chay wataq vicioman wataqninchik, vicioman apaqninchik, aysaqninchik, huchaman apaqninchikta tipirun. Hinaspa, aleluya, Cristo libre, libre payta servinanchikpaq, willakunanchikpaq. Aleluya, amén. Chaymi, chaymi haykam Cristopi kaqkunaqa, haykam Diospi kaqkunata, haykam Cristopi kaqkunata Dios taytanchik nin, qamkunam, qamkunam testigoykuna kankichik. Pikunatataq chaynata nin? Diospa llaqtanta, Cristo Jesuspi kaqkunata, Diospa salvacionninta riqsiqkunata. Ñuqanchikmi wawqiy paniykuna Dios taytanchikpa testigon kanchik. Diospa atiynin testigo. Dios taytanchik milagro ruwasqan testigo. Dios taytanchik unquqkunata qhaliyachiq testigo kanchik. Viciokunamanta, tukuyniraq huchakunamanta testigo kanchik. Aleluya, sutinman. Bendito Dios. Chaytam nin kay gloria al Señor Isaías 43. Gloria a Dios. Ñawpaq tiempopim huk llaqtata akllarqa Dios taytanchik, Jehová Dios taytanchik. Aleluya. Isaías 43 patachaqnin 10. Bendito Dios, ñawpaq tiempotam Dios taytanchik, Jehová Dios taytanchik akllarqa huk llaqtata Diospa llaqtan kananpaq, Diosta alabananpaq, Diosta servinanpaq. Chay llaqtamanmi kikin Dios taytanchik, bendito Dios, aleluya, revelakurqa, riqsichikurqa. Chaymi nin kay qillqanpi 10. Tayta Diosmi kaynata nin: Qamkunam testigoykuna kankichik. Amén. Kunan kay tiempo, chaymi ñawpaq tiempota karqa Diospa llaqtan, Israel llaqtan. Pero kunan kay tiempoqa Cristo Jesuspi iñiqkunam, evangeliopi kaqkunam kanchik Diospa llaqtan. Diospa akllasqan, Diospa, aleluya, chuyanchasqan llaqta, Cristopa yawarninwan rantisqa runakuna. Bendito Dios. Chaymi ñuqanchik kunan kay tiempopi kanchik Dios Señorninchik Jesucristopa testigon. Amén. Manchaymi ñuqanchik rimananchik, willakunanchik. Manam qawasqallanchiktachu. Manam uyarisqallanchiktachu, porque gloria al Señor, uyarinchik testimoniokuna, wawqinchikkuna, paninchikkuna testimonio willakuptin uyarinchik. Bendito Dios. Dios taytanchik serviqninku siervokuna, michiqkuna, palabrata, Dios taytanchik palabranta willakuptin, ñuqanchik gloria al Señor, amén, uyarinchik. Pero manam chayllachu. Dios taytanchikqa sapakamamanmi, cada unoman, sapakamaman. Sapakamaman quwanchik testimoniota. Willakunanchikpaq. Dios taytanchik imatam ruwasqanta willakunanchikpaq, rimananchikpaq, apananchikpaq. Bendito Dios. Aleluya. Así que manam upallachu kachwan. Aleluya. Manam upallallachu kananchik. Manam manchakunanchikchu. Manam pinqakunanchikchu. Bendito Dios. Rikusqanchikta, qawasqanchikta, experiencia Dios taytanchik experiencia quwasqanchikta willakusunchik, rimasunchik, apasunchik, runa masinchikman, llaqta masinchikman, ayllunchikman. Bendito Dios. Wasikipi, llamkasqaykipipas, colegiopipas, escuelapipas, institutopipas, universidadpipas, maypiña kaspapa, maymanña rispapa, rimasunchik ya, willakusunchik ya, Dios taytanchikpa atiyninmanta, milagronmanta, obra ruwasqanmanta, sutiyman. Aleluya. Diosninchik atiyniyuqmi. Manaraqmi tukukunchu atiynin. Hinallam payqa kunanpas, qaynapas, hamuq punchawkunatapas, watakunatapas. Hinallam Señorninchik Jesucristoqa. Así que qamkuna ñuqanchikmi Diospa testigon kanchik, sirvinanchikpaq. Señorninchik Jesucristota riqsiykuspaqa, Dios taytanchikta riqsiykuspaqa, servikuy, hapipakuy, ama qipaman kutiychu, ama saqiychu. Aleluya, servisunchikyá. Aunque bañullanta pichaspapas, wasillanta pichaspapas, folletollataña aypukuspapas, aunque runa simillapiña rimaspapas. Aleluya, servisunchik tukuy sunqunchikwan wañunanchik punchawkama. Mana huk ratollachu, mana huk semanallachu, mana huk killallachu, mana huk watallachu, mana pichqa watallachu, mana chunka watallachu, hasta wañunanchik punchawkama, wawqi paniykuna. Amayá amirusunchikchu, amayá pisiparusunchikchu, aunque kay cuerponchik, kay aychanchik machuyaptinpas, payayaptinpas, suquyaruptinpas, cuerponchikña katkataptinpas, kurkuykuspapas, manaña ñawinchik allinta qawaptinpas, manaña rikukuptinpas. Hinallaya servikusunchik tukuy sunqunchikwan Dios Taytanchikta, salvaqninchikta, kuyaqninchikta, yawarninwan rantiqninchikta, yawarninwan mayllaqninchikta. Aleluya sutinman. Willakusunchik Diospa atiyninmanta, salvacionninmanta. Aleluya, chaytam nichkan kay qamkunam testigoykuna kankichik sirviwanaykichikpaq. Akllakusqaykunam kankichik. Aleluya. Así que wawqi paniykuna, manam yanqapas yanqachu kachkanchik kaypi. Dios Taytanchikmi, Señorninchik Jesucristom akllaykuwaspanchik pusamuwanchik kay wasiman, kay wasinpi tarikunchik. Aleluya. Bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Kaynin gloria al Señor, bendito Cristo. Akllakusqaykunam kankichik. Riqsiwaspaykichik ñuqapi hapipakunaykichikpaq, riqsiykuwaspaykichik ñuqapi Dios Taytanchikpi confiakunanchikpaq, iñiyninchik tukuy sunqunchikwan iñinanchikpaq. Riqsiykuspanchik manamiki ñawpaqtaqa Dios Taytanchikta riqsirqanchikchu. Manam palabranta yachachiwarqanchikchu. Manam riqsichiwarqanchik. Ñawpaqtaqa ampi hinam, upa hinam, ñawsa hinam, kay kullum Diosqa, kaymi taytacha, kaymi mamacha nispa. Chaytam ñawpaqtaqa mana riqsirqanchikchu. Ampi hina, upa hina, ñawsa hinam runakunapa makinwan ruwasqa taytachakunata, mamachakunata, no, cargokunata pasaspanchik, cohetekunata tuqllachispanchik, gloria al Señor, tomakuypi, semanante, iskay semanante, fiestawan, bandawan, arpawan, orquestawan, tusukurqanchik, runakunawan, kuska, llaqtamasinchikwan, kuska, ayllunchikkunawan, kuska. Bendito Dios, aleluya. Ichaqa, gloria al Señor, bendito Cristo, aleluya. Bendito Dios. Mana Dios riqsispanchik chayna rurarqanchik, chayna purirqanchik. Bendito Dios, aleluya. Kinaqa, chaymi Dios taytanchik riqsiykuspaqa, chay tukuy niraq huchamanta, mana allin ruwaykunamanta, kunanqa manaña chaynata purinchikchu, chaynata ruwanchikñachu. Aleluya. Tutayaqpi hina kachkaptinchikmi kunanqa suma sumaq kanchayninmanña, achkiyninmanña Dios taytanchik atiyninwan urquruwanchik. Aleluya. Señorninchikmanta, Diosninchikmanta rimananchikpaq, willakunanchikpaq. Aleluya. Ris, ris, riqsiwaspaykichik ñuqapi hapipakunaykichikpaq. Wawqiy paniykuna, sichu Señorninchik Jesucristota riqsiykunkiña, Dios Taytanchikpa, chiqap Dios, atiyniyuq Dios, kuyakuq Dios, salvakuq Dios kasqanta riqsiykuspaykiqa, amapunim rakikunkichu, amapunim saqinkichu, amapunim qunqarunkichu. Aleluya. Allinta sapichakuy, allinta hapipakuy. Palabranpi, yachachikuyninpi, consejonpi, allinta sapichakuy, allinta hapipakusunchik. Bendito Dios. Aleluya. Ima huchamantapas, imamantapas, kay pachapi, imamantapas mana allinmantaqa, huchamantaqa, aswan allin sumaqmi, allin hatunmi Dios Taytanchikwan kay kawsakuyqa. Cristom kawsan. Aleluya. Bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor. Kay bendito Dios, aleluya. Chaymi nin, gloria al Señor, kay Dios Taytanchik palabranpi. Punta kaq Corintios. Punta kaq Corintios iskaypi. Punta kaq Corintios huk, huk. Qallariyninpi, bendito Dios. Chaypi Dios Taytanchik qillqanpi kaynata nichkan, gloria al Señor. Aleluya. Punta kaq Corintios hatun taqaynin hukpi, 21. Bendito Dios. Aleluya. Kay pachapi runaqa kikinkupa yuyaymanayninwanmi Diosta mana riqsirqakuchu. Hinaptinmi Diosqa hatun yuyayniyuq kaspa iñiqkunata salvayta munarqa Cristomanta allin noticiata, allin willakuyta, evangeliota willachispan. Aleluya. Kay pachapi runakunaqa kikinkupa yachayninwanmi Diosta mana riqsirqakuchu. Aunque doctorkuna kachkaspanpas, aunque allin estudiasqa profesionalkuna kachkaspanpas, runakunaqa allin ley yachaqkuna kachkaspanpas, bendito, manam kay pachapi runakunaqa kawsaq Diosta riqsinkuchu, manam entendinkuchu. Bendito Dios. Chaymi kay qillqanpi nin, kay pachapi runakunaqa kikinkupa yachayninwanmi Diosta mana riqsirqakuchu. Hinaptinmi Diosqa hatun yachayniyuq kaspa, tukuy hatun yachayniyuq kaspa iñiqkunata salvayta munarqa Cristomanta allin noticiata willachispan. Bendito Dios. Aleluya. Chaymi Dios Taytanchik, aleluya, akllawarqanchik, bendito Dios. Hinaspa libraykuwanchik, Diospa llaqtan churaykuwanchik, Diospa churinpaqña. Hinaspa Cristomanta willakunanchikpaq. Diospaq llamkaqkunam faltan. Diospa palabran willakuqkunam faltan. Achka achkallañam kachkan. Almakunaqa, runamasinchikkunaqa, llaqtamasinchikkunaqa, tukuy llaqtakunapi, kay costa lawpi, selva lawpi, montaña lawpi, sierra lawpi, huk law nacionkunapi, huk law suyukunapi. Achka achkallañam kachkan Diospa palabran, aleluya, bendito Dios, mana yachaqkuna, mana riqsiqkuna. Ichaqa faltanmi, aschallam, iskay kimsachallam, aschallam runa simi rimaqkunaqa, runa simi Diospa palabran apaqkunaqa. Aleluya. Bendito Dios. Cristom kawsan. Rikchari ilmi wañuy puñuch aysasunki wakinniq puñuchkan. Aleluya, bendito wakinniq puñuchkan. Llaqtaypim chaynata rikchari ilmi wañuy puñuch aysasunki wakinniq puñuspanmi niwachkan. Aleluya, gloria al Señor. Chunquitiastin. Yanqataq Eutico hina. Urkuykita waqtarukuwaq sillapi hinaspa wañukuq. Manam ñuqaq wañukuptiki kawsarichikimanchu. Bendito Dios, aleluya, gloria al Señor. Mana ñuqaq Pablochu kani. Ñuqaq Cantalicium kani, gloria al Señor. Bendito Dios, Pabloqa kay Euticuta rikchariy kawsarachin wañukuptin. Aleluya. Aleluya. Alto patamanta wichiykaman pampaman wañurun Euticoqa. Aleluya, hinaptin puñu es que apóstol Pabloqa riki utul waqay horakama iskay hora, kimsa hora, tawa hora, pichqa hora chiki predicarqa. Diospa palabran chayna puñuy chunkitas pasaykaman alto pampaman. Aleluya, gloria al Señor. Kawsarachi. Chaypi ñuqa wakinninta qhawachkani, wakinniq puñuywan aysichikuchkanña. Chay chay almorzanan horaña chay chaychik yarqaymanta, yarqaymanta. Aleluya, yarqaymanta puñuyña aysachkan. Aleluya, Cristom kawsan. Almanchikpaq ya, sunqunchikpaq ya, mikusunchik kawsaq tantata, Diospa palabranmi kawsaq tanta, leche hina. Aleluya, alimento almanchikpaq, sano wiñananchikpaq, fuerte kananchikpaq. Sutima. Gloria a Dios. Kay, aleluya. Así que Dios taytanchikmi, aleluya, munarqa Dios taytanchik munayninpi, yachayninpi, Dios taytanchik iñiq Cristoman iñiqkunata kay evangeliota predicachispa, willachispa salvananpaq. Chayta munan Dios taytanchik. Kanan Romanos libropi nichkan kaynata, Romanos chunkapi. Romanos sutiyuq libropi chunkapi kaynata nich chunka hatun taqaynin chunkapi, aleluya, 14 kaynata Chuya Espíritu, bendito apóstol Pablopa siminmanta Chuya Espíritu kaynata tapukuchkan runakunata, Diospa llaqtanta, iñiqkunata nichkan. Romanos chunkapi, hatun taqaynin chunkapi, patachaqnin 14pi. Imaynatamá mañakunqaku payman mana iñichkaspankuqa? Aleluya. Imaynatamá mañakunqaku payman, o sea, Cristoman mana iñichkaspankuqa? Bendito Dios. Imaynamá, imaynataqmá iñinqaku payman mana, paymanta mana uyarichkaspankuqa? Imaynataq uyarinqaku pipas paykunaman mana willakuchkaptinqa? Aleluya, hermano. Bendito Dios. Pero sichu kanqa Cristomanta rimaqkuna, Cristopa atiyninmanta, milagrosqanmanta, unqunusqanchikmanta willakuqkuna, hinaptinqa runakuna, runamasinchikkuna, llaqtamasinchikkuna, ayllunchikkuna uyarinqakuyá, iñinqakuyá, creenqakuyá. Bendito Dios. Chaymi wawqi panillaykuna, runa simi rimaq llaqtam kachkan achka achkallaña mana Diosta riqsiqkuna. Bendito Dios. Wakinninkuta, wakinninkuqa manaraqmi uyarinkuraqchu. Kachkanraqmi mana uyariqkuna. Wakinninkuqa uyarichkaspanpas, yachachkaspanpas, invitaq kachkaspanpas, milagrota rikuchkaspanpas, ayllunkuna, ayllunkuna tikrasqa kachkaspapas, bendito Dios, mana wakinninqa sunqunta rumiyachkanraqmi. Bendito Dios. Pero uyarinan kaptinpas, chaskikunan kaptinpas, iñiykunan kaptinpas, Diospa, Diospi kaqkunaqa, Diospa llaqtanqa, Cristopi kaqkunaqa rimananchikmi. Willakunanchikmi. Apananchikmi. Amén. Gloria a Dios. Amén, wawqipanikuna. Chaymi nin, gloria al Señor, imaynatamá mañakunqaku payman mana iñiq kaspankuqa. Bendito Dios. Aleluya. Imaynatamá iñinqaku paymanta mana uyarichkaspankuqa. Imaynataqmá uyarinqaku pipas pay, paykunaman, paykunaman mana willakuchkaptinqa. Kay, kay Diospa palabranpi, qillqanpi nisqanqa, gloria al Señor, ñuqanchikpa, bendito, ñuqapa testimonio hinam. Ñuqaman unay wataña, 30 wata qipachawanraq, qipamanraq, musuraq, jovenlla musuraq kunanqa machuyachkaniñam, suquyachkaniñam kunanqa. Bendito ñawpaqtaqa, bendito Dios, musuraq kachkaptiy, solterollaraq kachkaptiy, manaraq warmiyuq kachkaptiymi, aleluya, mundopi, huchapi, gloria al Señor, purikuchkaptiy, kawsakuchkaptiy, invitawarqa, rimapayawarqa, karqa, hermanokuna, kay iskayllapas kimsallapas karqam. Rimapayawarqa, haykakamach invitawarqa, haykakama rimapayawarqa, pero manam munarqanichu, wischupakurqani, manam ñuqaqa musuraqmi kani, tusukunaymi, pasyakunaymi, gozakunaymi nispaymi ñuqa. Chay, chay evangelioqa, chay evangelioqa nakunap machuchakunapaqmi, payachakunapaqmi. Nispam ñuqa pensarqani ñawpaqta kay tutayasqa umaypi, sunquypi, rumi sunqu kaspay wischupakurqani. Hasta chaynam hasta huk punchaw, una huk punchaw Señorninchik Jesucristo huk churinta, huk willakuqta. Aleluya. Llamkanaypaq kuskata churaykuwan. Manaña chayna callepi tupaptin utaq wasin wasin punkunta hamuptinqa huk ratollam paywan rimanchik, uyarinchik, rimapayaptinchik, imanayaptinchik huk ratolla. Pero, aleluya, ñuqataq churaykuwan llamkanaypaq kuskata tukuy punchaw achikyaq qallaykusqan tukunaykama. Obra tukunaykama. Bendito Dios. Wasi, wasi, wasi pirqaypim, wasi ruwaypim. Huancayo llaqtamanraq warmiypa ayllunman ruwapakuq rirqani. Chaypim manam kay ñuqanchik partimanta iglesiachu, iglesiamantachu karqa chay hermano. Manam kay iglesia, pero chay hermano rimapayawaq. Kayqa sumaq sumaqmi tío, porque warmi partinmanta tío niwan. Sobrino ya warmi partinmanta karqa. Tío, kay sumaq sumaqmi evangelioqa kusikuytam quka, hawka kawsakuymi kanki, allin ruwaq allin purikunki, chaypi allin kawsanki, warmiykiwanpa, wawaykikuna. Ñuqaq ima kay hermanoq locochu imantaq kay, manachu pisipan tukuy punchaw ñuqaqa ladrillota apamuy, harinata apamuy, yakuta apamuy nispa pirqanaypaq, pirqata ruwanaypaq. Pero manay upallanchu tukuy punchaw. Tukuy punchaw. Aleluya, tukuy punchaw. Kana, kunan tukuruspanchik, rirusunchik, tío, cultoma haku Diospa wasinman nispa. Ñuqaqa warmaraq kaspay uyarirqani runakunapa rimasqantam. Evangelioqa locokunam. Chay aleluyakunaqa cama redondam. Nispa chaynata rimaq runakuna, yuyayniyuq runakuna, machu runakuna. Evangelio, evangelistakunaqa diablo, waqrayuqmi, chupayuqmi nispa. Hinaptin ñuqa, ñuqaqa upaqa alli chaynachiki nispa ñuqa pensarqani. Entonces chay chay hermano chay llamkasqaypi, llamkapakusqaypi, chay hermano ah, kay, kay hermanoqa yanqa chay imakunata riman nispa nini. Tanto, huk punchaw, iskay punchaw, huk semana entero rimapayawan evangeliomanta, tukuy punchaw. Bueno, gloria al Señor. Chay, bueno, bueno, amaña, manaña, manaña fastidiananpaq, acompañarusaq. Y compañaruni. Compañaruni, riniku. Maskaniku, maskaniku, maska kay kaypi iglesia kachkan nispa maskaniku. Huk altos pataman qispiruniku hinaptin aschasalla kasqa yaqa por lo menos 20 o 15 chay hermanokuna kasqa qarikuna warmikuna makinta uqarispa alabachkasqa ñuqa kunan yachani alabasqanta. Wakinniq waqasqa. Wakinniq taqllakusqa makinta. Ñuqaqa admirasqallaña qipachaman qipachata sayaykuspay. Bendito Dios qhawani imanat kay hermanokunaqa waqanqa. Ciertochus loco nisqanku kaykunaqa nispa nini. Bendito Dios, aleluya. Suma sumaqtaya takinpas. Ñuqa uyarini rinrita kichariruspa, mati rinritapas kichariruspa, hinaspa uyarini takisqanta kurukunata, kunan yachani chay kurukuna himnakuna kasqanta. Pero miski miskita, sunquman chayaqta. Ah. Bendito Dios, aleluya. Chaymantaqa huk runa yana librochayuq. Kay ñuqa hina kay puntaman pasaykuspa rimayta qallarin. Yachachiyta qallarin Dios Taytanchik palabra. Kaymi Diospa palabra. Kaynatam Dios nin. Kaynatam Señorninchik nin. Paymi kuyasunki. Paymi salvayta munasunki. Chay viciomanta librayta munasunki nispa. Uyati ñuqa. Uy, chaymi uyarispay nin. Ñuqatachus niwachkan kay. Ñuqatachus niwachkan. Imaynataq kay hermanoqa willarurqachik wak pastorninman. Porque gloria al Señor, ñuqa bendito Dios chaymi kay wasi ruwapakuypi, wasi pirqaypi, techaypi, zanjakuna ruraypi, chaypi tomayta yacharurqani tragota, cervezata, anisauta, guindata, roncartayo, hasta aqhawanpas. Machaq kani. Mana huk punchawlla, mana sabadollapichu, ni domingollapichu. A veces nin sabadota, domingota, hasta, gloria, no, miércoles ta, martes ta, pues. Chayna kaspay, chayna purichkaptiymi, gloria al Señor, Dios Taytanchik kay ñanninmi churaykuwan. Chay, aleluya, bendito Dios. Sichu chay llamkaq masi, mana Señorninchik Jesucristomanta rimawanmanchu karqa, willakuwanmanchu karqa, hinaptinqa mana chiki, kunankama chiki, mundopi kachik utaq wañuruymanñach karqa. Ichaqa gracias kachun, gloria kachun, Señorninchik Jesucristo, payqa yacharqañam. Huk punchaw Señorninchikta sirvinayta, huk punchaw Señorninchikta yupaychanayta. Bendito Dios. Chaytam, bendito Dios, Dios Taytanchik ruwan. Chaymi ñuqanchik wawqiy paniykuna, ñuqa manam upallalla kananchikchu. Willakunanchikmi. Rimananchikmi. Ñawinchikwan qhawasqanchikta, rinrinchikwan uyarisqanchikta rimananchik. Ñuqanchikpa experiencia qhawasqanchikta willakunanchik. Creykuptinpas, chaskiptinpas, mana munaptinpas, hamunakaptinpas, uyarisuptiykipas, manapas. Willakusunchik. Rimasunchik. De repente chay uraqa mana hamunqachu. Pero huk punchaw sasachakuy punchawnipi. Nanay unquy punchawpi. Manaña imapas librayta yanapayta atiptin yuyarirunqaku. Cristom kuyasunki. Paymi milagro ruwaq. Paymi unquqkuna sanoyachik mana qullqillapaq. Yuyarirunqa. Hinaspa maskanqa. Diospa wasinman hamunqa. Chay Diospa palabranmi. Manam Dios Taytanchik palabranqa kawsaqmi, atiyniyuqmi. Manam Diosninchikman, Diosman kutinqachu mana imata ruwaspaqa. Diospa munasqantam ruwanqa. La palabra de Dios no volverá tras vacía ninmi Dios Taytanchik. Dios Taytanchikpa munasqantam ruwanqa Dios Taytanchik palabranta rimaptinchikqa, willakuptinchikqa. Amén, wawqi paniykuna. Así que chaynaqa wawqi paniykuna, ñuqanchik, gloria al Señor, amayá upallallaq kasunchikchu, willakusunchikyá, rimasunchikyá. Bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor, bendito Cristo. Aleluya. Qawaykusunchik kay Dios taytanchik qillqanpi. Imaynam ñawpaq tiempota, Señorninchik Jesucristopa tiemponpi. Gloria al Señor. Imaynam runakuna, ñuqanchik hina runakuna, tiemponpi, Señorninchik Jesucristopa tiemponpi, apostolkunapa tiemponpi. Imaynam Dios taytanchik, Señorninchik Jesucristo milagrokuna ruwasqanta. Iskay ñawsakunas kasqa. Aleluya, gloria al Señor. Mateo isqunpi. Gloria a Dios. Evangelio San Mateo isqunpi. Chaypi kaynata willakuchkan. Evangelio San Mateo isqunpi. Iskay ñawsakunamanta. Bendito Dios, aleluya. Iskay Mateo hatun taqaynin isqun, 29manta ñawpaqchaman kaypi nichkan, kaypi kaynata iskay ñawsamanta, aleluya, willakuchkan, bendito Dios. Kay, gloria al Señor, 27manta. Mateo isqunpi 27manta. Chaymantam Jesús lluqsiptinmi iskay ñawsakuna qatirqaku kaynata qaparispanku: Davidpa churin, llakipayaykullawayku, nispa. Davidpa churin, llakipayaykullawayku, nispanku. Wasiman Jesús yaykuruptinmi ñawsakunañataq asuykurqaku, hinaptinmi Jesusñataq tapurqa, tapuykurqa: Creenkichikchu, iñinkichikchu allinyarachinayta? Aleluya, nispan. Chaymi nirqaku chay ñawsakuna: Arí, Señorllayku, nispanku. Hinaptinmi ñawinkuta llapchaykuspa Jesús nirqa: Iñiynikichikman hinayá ruwasqa kachun, iñisqaykichikman hinayá ruwasqa kachun, nispa. Bendito Dios. Chaymi Diosman asuykuqkunaqa creenan tukuy sunqunchikwan. Mana creeptinchikqa, mana creeptinchikqa manam imapas sucedenqachu, manam imapas kanqachu. Pero sichu Dios Taytanchikman asuykuspa tukuy sunqunchikwan creeptinchikqa, Dios Taytanchikqa munasqanchikta, mañakusqanchiktam ruwanqa. Aleluya. Chaymi nin, gloria al Señor. Chaymi ñawinku, ñawinku qawariruptin, qawariruptin paykunata Jesús kamachirqa ama pimanpas willakunankupaq. Ima? Ima ninmi? Chaymi Señorninchik Jesucristo chay ñawinku kicharuptinmi paykunata, chay iskay ñawsakunata ñawinkuta kicharuptinmi Señorninchik Jesucristo kamachirqa ama pimanpas willakunankupaq. Ichaqa, ichaqa, gloria al Señor, manam paykunaqa upallallachu karqa. Milagrota ruwar chaskirun, hatun milagrota. Ñawpaqta ñawsa karqaku. Kunanqa ñawin kichasqaña. Aunque Señorninchik Jesucristo amam imanpas imatapas willakunkichu, imatapas ninkichu nichkaptin, paykuna pasaspanku willakuyta qallarirqa Señorninchik Jesucristo milagro ruwasqanmanta. Chaynam ñuqanchikpas milagro chaskiqkuna, Diospa salvación chaskiqkuna willakunanchik, rimananchik. Haykach kaypi kachkan ñawpaqta, aunque kay aycha ñawinchikpi ña iskay ñawiyuq kanchik qawakunchik, pero mana leeyta yachaq karqanchik. Mana letra kanchik. Kaypi kachkan haykataq kunanqa leey, kunanqa Cristo Jesuspi. Kunanqa evangeliopi kaqkuna leeyta yachanña. Kachkankichikchu? Kanchu kaypi hukllapas? Maytaq wak wak paninchik Karampa llaqtamanta. Kachkan qhari warmi kachkan paninchik Maura Paywa. Karampa llaqtamanta. Wak paninchik huk punchaw Vitartiman chayamurqa. Tullunpi, tullun unquy tullu, unquy tullu. Chay osteoporosis nisqan unquyu. Chay osteoporosis tullu unquypiqa avanzasqa kaptinqa manañam doctorkunapas, ni pastillapas, ni inyeccionpas, ni imapas hampiyta atinmanchu. Chaymi paninchik waqaspa, aleluya, manaña tiyaykuytapas atispa, manaña escaleratapas qispiyta atispan chayamurqa. Kay uyariyta qallarin Diospa wasinman chayamuspa evangeliota, Diospa atiyninmanta, salvacionninmanta, milagro ruwasqanmanta, hinaspa iñiywan huntarachikun. Iñiyta qallaykurun, hinaspa qayakuyta qallarin kay iskay ñawsakuna hina. Jesús, Diospa churin, Davidpa churin, sanuyaykachiway, unquchkanim, milagrota ruwaruy, uyarinim, creenim Señor, milagro ruwasqaykita, nispa. Qayakuyta qallarin, mañakuyta qallarin. Hinaptin, gloria al Señor, Señorninchik sanoyarachin. Sano. Kaykunankama kawsakuchkan. Sayariykuy paniy Maura. Kaypi kachkan. Paninchik Maura, qhari esposonpa kachkan. Karampa llaqtamantam paykuna. Ayacucholamanta. Cangallo, Pampacallao, chay chay. Karampa llaqtamanta. Bendito Dios, aleluya. Chay, gloria al Señor. Kay paninchikta. Mana leyta yachanchu. Pero memorianta. Himnota takin memoriallamanta. Aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Ay, chaynakuna kan Dios taytanchik. Achkam kachkan. Ñawpata ñawsa karqanchik. Ñawinchikwan iskayunchik aycha ñawinchik qhawachkaspapas, pero mana ley yachaq kunanqa Cristo Jesuspi ley yachaq. Bendito Dios. Imataq chay? Hatun milagro. Amén. Bendito Dios. Chaychu mana, chaychu upallalla kachwan. Mana wawqi panikuna. Rimananchikmi. Willakunanchikmi. Testimonionchiktam qunanchik. Imatam ruwarqa Señorninchik Jesucristo? Imatam ruwarun Dios Taytanchik? Imaynam ñawpanchik, ñawpaqta vidanchik karqa? Imaynam kawsaqanchik? Imaynam, imatam ruwarun Señorninchik Jesucristo? Chaytam rimananchik, willakunanchik. Aleluya, amén. Sutima. Gloria al Señor. Hinaptinsi kay iskay ñawsakuna dice, paykunam chay iskay ñawsakuna ñawinta kichasqa hinaptinmi ichaqa lluqsiruspanku Jesuspa ruwasqanmanta tukuy hinastin llaqtakunapi willakurqaku. Chaynam ñuqanchikpas tukuy hinastin llaqtakunapi runamasinchikkunaman, ayllunchikkunaman, familianchikkunaman, may llaqtapiña, may mañarispapas, callekunapipas, parquekunapipas, carropipas, maypipas, Señorninchik Jesucristomanta rimananchik, willakunanchik. Aleluya. Bendito Dios. Aleluya. Marcos. Evangelio San Marcos. Chaypi huk loco. Panteonpi wasiyuq. Aleluya. Marcos pichqapi. Huk runas kasqa. Kay runapa, kay runa Gadareno llaqtamanta ukunpi, vidanpi, kawsayninpi, demonio ukunpi kasqanrayku kay runa panteonkunapi wasin kasqa. Chaymi nir kay Marcos pichqapi huchata chimparuspankum Gadara law chayarurqaku, Gadara law llaqtaman chayarurqaku. Barcamanta Jesús uraykuptinllanmi mana allin espiritupa huntasqan runa panteonmanta lluqsiruspan Jesusman asuykamurqa. Chay runaqa panteonpim yachaq karqa. Chaytaqa, chay runataqa cadenawan, cadenakunawanpas mana manam chaqnayta atirqakuchu. Achka kutipim cadenawan watarqaku, ichaqa chayllam tipirurqa, tipiru, tipiparurqa. Manam pipas sujetayta, watayta atirqakuchu. Tutapas, punchawpas, panteonpi, cementeriopi, hinaspam urqukunapim qaparkachaspan rumikunawan takakustin, kuchukustin purikuq. Chay Jesús, Señorninchik Jesucristo, kamullanmantaraq, karullamantaraq richkuskaspanmi kallpaspan ñawpaqninpi qunquraykurqa. Aleluya. Hinaspam, aleluya, puntanmanta qaparispan nirqa: Tukuy imapa hawanpi munaychakuq Diospa Churin Jesús. Imatataq ñuqawan munanki? Diosraykum mañakuyki ama ñakarichiwanaykipaq, nispa. Chaynataqa nirqa, Mana allin espíritu kay runamanta lluqsiy, nispa. Señorninchik Jesucristo. Chaymi chay mana allin espíritu chay calara runapi ukunmanta lluqsirurqa. Librasqa karqa. Bendito Dios. Chay mana allin espíritu demoniokuna ukunpi, chay runapa ukunpi kaptinqa mana pachayuq. Qanray qanra pachampas mana bañakusqa. Aleluya. Loco hinayá. Panteonpi wasinpas karqa. Chay runa librasqa kaspa. Bendito Dios, Señorninchik Jesucristowanña puriyta munarqa, paywan kuskaña riyta munarqa. Chaynam kanchik runakuna. Sichu may sichu pitapas chiqaptapuni Señorninchik Jesucristo libraron ima huchamantapa, ima viciomantapas, ima ruwaymantapas. Hinaptinqa kunanqa Cristo Jesuswanña puriyta munanchik. Cristo Jesustaña mayman riptinpas, maypi kaspapas Cristo Jesuswanña riyta munanchik. Chaysi, gloria al Señor, chay runata, aleluya, kunanqa juicion cabalpiña. Pachas sumaq pachasqaña. Imaynam kunan sumaq pachasqa kachkanchik? Ñuqanchik. Ñawpaqtaqa mana hucha puripaqa qachay qacha. Aleluya. Bendito Dios. Mana kunanqa doctor hina, kunanqa embajador hina. Aleluya, gloria al Señor. Pero ñawpaqtaqa imaynapaq wiswi wiswi karkay karkay qaray qara qachayña uyapas chukchapas locopaq hina. Chayna karqanchik. Pero kunanqa Diospa aleluya atiyninwan musuq runa tikrasqa kanchik libre juicionchikpi. Aleluya. Chay runas nisqa, Señor Jesucristo, qanwan puriyta munani, riyta munani nispa. Hinaptin Señorninchik Jesucristo mana munarqachu, ama ñuqaykuwan riychu. Anda, kuririy aylluykiman, kuyasqaykikunaman, llaqtaykiman, mayna hatun milagro Diospa ruwasqanta willakamuy nispa. Gloria a Dios. Hinaptin, gloria al Señor, pasaspan kay Gadara llaqtamanta qallakuyta rimayta willakuyta qallarun milagro ruwasqanmanta, imaynam librasqanmanta, imaynam Señorninchik Jesucristo librasqanmanta, tikrarusqanmanta. Chaynam ñuqanchikpas wawqiy paniykuna, bendito Dios, aleluya, chayna, gloria al Señor, willakunanchik Señorninchik Jesucristomanta. Amén. Aleluya, bendito Dios. Así que wawqiy paniykuna, aleluya, kutirisunchik. Bendito kutirisunchik. Yarqa yarqaruwanchikñam. Wakintaq yarqarunña, puñunayachkanña wakintaq. Mikunayachkanña, gloria al Señor. Tumpachatawan, tumpachatawan mikuykusunchikraq. Uyariykusunchikraq. Kutirisunchik Pedro, punta kaq Pedro. Aleluya. Punta kaq Pedro, chaypi kayna, aleluya. iskaypi, hatun taqaynin iskaypi, punta kaq Pedro, punta iskaypi, chaypi, bendito Dios, Diospa atiyninmanta willakunaykichikpaq, paymi tutayaymanta qayasurqankichik. Paymi tutayaymanta qayasurqankichik, admirakuypaq, achkiypi purinaykichikpaq. Aleluya. Ñawpaqtaqa tutayaypi hinam purirqanchik, aunque intipi purichkaspapas, aunque ñawinchik qawachkaptinchikpas, ñawpaqtaqa tukuy niraq huchapi, tukuy ima millapa huchakunapi purispanchikmi, ruwaspanchikmi tutayaqpina kawsarqanchik. Ichaqa kunan Dios Taytanchik, Señorninchik Jesucristo admirakuypaq achkiy ñanninpi purinanchikpaq churaykuwanchik. Aleluya! Haykam admirakuy ñanpiña purichkanchik. Achkiy ñanpi purichkanchik, gloria al Señor, bendito Dios, aleluya, gloria al Señor. Chaymi, aleluya, gloria al Señor nichkan, aleluya, bendito Dios, amén. Juan, Evangelio San Juan, pusaqpi iñiqninkunata, salvasqankunata nin kaynata Señorninchik Jesucristo. Pusaqpi, gloria al Señor, aleluya, bendito Dios, aleluya, gloria al Señor. Jesús nin kaynata, Señorninchik Jesucristo, aleluya, bendito Dios, aleluya. Amén, bendito Dios, pusaqpi, kimsa chunka hukniyuqpi. Bendito Dios, aleluya. Gloria a Cristo. Bendito Dios, aleluya. Amén. Kimsa chunkuniyuq. Chaypi kayna nin. Jesusmi iñiqnin judiokunata nirqa. Sichum qamkuna palabraypi takyankichik, hinaspaqa chiqap discipuluykunam kankichik, nispa. Jesusmi iñiqnin judiokunata nirqa. Chay ñawpaq tiempotam Señorninchik Jesucristo iñiqnin Jesusman iñiqkunata kay chay nirqa, aleluya, sichu palabraypi takyankichik, qamkunam kankichik ñuqa chiqap discipuluykuna. Chaynallatam niwanchik kunan kay tiempopi Señorninchik Jesucristoman iñiqkunatapas. Manam ñuqanchik karqanchikchu mayqinninchikpas judío llaqtachu, ni Israel llaqtachu, Diospa llaqtanchu. Ñuqanchik manam Diospa llaqtanchu, ni Diospa churinchu, Diospa runanchu karqanchik. Ichaqa kunan iñiykusqanchikraykum, Cristo Jesuspi iñiykusqanchikraykum, Diospa llaqtanña, Diospa churinña kanchik. Bendito Dios, aleluya. Ichaqa, gloria al Señor, bendito Dios. Chaymi palabranpi, yachachiwasqanchikpi, uyarisqanchikpi, takyananchik, sayananchik, hapipakunanchik, sapichakunanchik. Chiqap cristiano kananchikpaq, chiqap Diospa churin kananchikpaq, chiqap Cristopa discípulo, Diospa churin, Diospa llaqtan kananchikpaq. Aleluya, sutiman. Gloria kachun Dios taytanchikman. Bendito, chaynallataqmi, bendito nin kay 32 hinaspam chiqap kaqta riqsinkichik. Chay chiqapmi librita ruwasunkichik. Aleluya. Chiqaptam riqsirunkichik. Imataq chiqap? Diospa palabranmi, Diospa siminmi, Diospa rimasqanmi. Chiqap palabra, atiyniyuq palabra, yaykun kawsaq palabra. Runakunaman yaykun almanchikkama, chilinanchikkama, espiritunchikkama yaykun, hinaspa suma-sumaq obrata ruran. Bendito Dios. Chay Tayta Diosninchikmi, Señorninchik Jesucristom kaypi kachkan ñuqanchikwan, runamasiykuna. Payqa kaypim kachkan. Aleluya. Bendito Dios Taytanchik. Willakuqkunata uqariyta munan. Willakuqkunata apayta munan. Llaqtakunaman, Sierra Leoneman, Montañaman. Aleluya. Willakuq palabran apaqkunata. Kaypi kachkan musukuna. Allin kallpasapa qarikuna, warmikuna kachkan, sipaskuna, musukunapas. Dios Taytanchikpa palabran willakuqkunatam uqariyta munan. Sayariykusunchik. Kaypi kachkan Dios Taytanchik, kaypi kachkan Señorninchik Jesucristo. Aleluya. Aleluya, bendito Dios. Sayariykuy wawqiy panillaykuna. Aleluya. Saya chakinchikmanta churakuykuspanchik, bendito Dios. Aleluya. Dios taytanchikta mañakusunchik, bendito Dios. Aleluya, gloria al Señor. Bendito Cristo, aleluya. Sayariykuy pani paniykuy sayariykuspanchik makikita uqariykuy. Bendito Dios, aleluya. Hinaspayki mañakuyta qayakuyta qallarisunki. Señor, maskachkanki willakuqta kaypi ñuqa kachkani. Ñuqa kani kaytay kaypi kachkani, Señor Jesucristo. Dios taytalla, icha kay vidallay, icha kay kawsayllay sirvisunkiman imallapaqpas, Señor, kaypi kachkani, aunque mana allin rimaytapas atinichu, mana allin estudiasqaptikipa, wawqiy pañaykuna. Bendito Dios, aleluya. Kaypi Señorninchik Jesucristo kachkan, kay quechua rimaqmanta, quechua llaqtamanta, michiqkunata, yachachiqkunata, Diospa palabran apaqkunata, uqarinanpaq, qaritapa, warmitapa, aunque machuchaña kaptikipa, payachaña kaptikipas, ama preocupakuychu. Aleluya. Sichu Dios taytanchikpa sunquyki churakuptikiqa, paymi uqarisunki, paymi yachachisunki, paymi kallpanchasunki, paymi apasunki. Aleluya. Bendito Dios, aleluya. Ari kachkanraqmi llaqtakuna, kachkanraqmi runa masinchikkuna, llaqta masinchikkuna, mana Dios taytanchikpa palabran uyariqkuna, imaynataq creenqaku, imaynataq salvakunqaku, imaynataq Diospa atiynin chaskinqaku, mana pipas apaptin, mana pipas rimapayaptin, mana pipas niptin. Aleluya, bendito Cristo. Aleluya, kaypi kachkan Señorninchik Jesucristo. Sunquykita kichariykuy wawqiy pani. Sunquykimanta mañakuykuy, Señor. Cuenta conmigo. Aquí estoy, kaypim kachkani, taytay. Bendito Dios, aunque mana, aleluya, mana qullqisapa kaptiypa, mana allin estudiasqa kaptiypa, mana allin leyachaq kaptiypa, Señor, mana allin rimakuq kaptiypas. Aleluya, bendito Dios, chuya, chuya espiritunwan, atiyninwan, gloria al Señor, paymi apasunki, paymi chuya espiritunwan, aleluya, rimachisunki, paymi, aleluya, chuya espiritunwan, juntasunki, aleluya. Bendito Cristo, aleluya. Mañakuy wawqi, mañakuy paniy, aleluya. Bendito Dios, imatataq ruwachkanki, wawqi panillaykuna, salvación riqsiykuspayki, Cristo atiyninta chaskiykuspayki. Mana ruruqkunataqa kuchusqas kanqa. Bendito Dios, aleluya. Imapaq churaykuwanchik kay ñanninpi, ale rurunanchikpaq. Alma kunata, runa masinchikkunata, Cristopaq ganananchikpaq, palabranta apananchikpaq. Bendito Dios, aleluya. Gloria a Cristo, aleluya. Sichu pipas, aleluya. Kunan punchaw, kunan punchaw, sunquykipi churakunki niy. Ñuqa taytay sirviyta munayki. Nispaykiqa wawqiy, Señorninchikta sirviyta munaspaqa, kay palabran apayta munaspaqa, aunque waqastinña, chiripipas, wayrapipas, rupaypipas, parapipas, yarqayta pasastinpas, unqustinpas, kachkan llaqtakuna, suyachkasunki wawqiy paniy, suyachkasunki runa masiy, kay ñawpaqchaman pasaykamuy, kay Dios taytanchikpa altarnin ñawpaq pasaykamuy wawqiy paniy, sichu sunquykipi kachkan, ñuqa Señor, ñuqa sirviyta munayki. Bendito Dios, runa masiyman, llaqta masiyman, palabraykita willakunaypaq, sichu kay vidallay sirvinman taytay, kay pachapi kawsay quwanaykikama. Bendito Dios, ama preocupakuychu, aunque 40 watayuq kaspaykipas, aunque 30 watayuq kaspa, aunque mozullaraq o sipasllaraq kaspaykipas, o machuchaña, 50 watayuqña kaspaykipas, o 60 watayuqña kaspaykipas. Aleluya, bendito Dios. Dios taytanchikqa, aleluya, paymi atiyta qusunki, paymi yanapasunki, paymi obrata ruwanqa. Ñuqanchik runakunaqa kay micro hinallam churakunchik Dios taytanchikpa makinman. Aleluya, bendito Dios. Aleluya, ima sumaqmi Dios Taytanchik. Sunquykita tocayku, sunquykita simikita kacharapayki ni, Señor, Señor kaypim kachkani, imallapaqpas sirviykiman. Taytay, no manam allin rimaytapas atinichu, manam allin estudiasqachu kani, mana allin preparasqachu kani, Señor. Pero Taytay, aleluya, ñuqa munani palabrayki willakuyta, palabrayta apayta, atiyniykimanta, salvacionniykimanta, milagro ruwasqaykimanta rimasaq, rimanaypaq, willa, rimanaypaq Taytay simiyman churay palabraykita. Aleluya, bendito Dios. Aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Taytallay, papallay. Quway Chuya Espirituykita niy. Salvay. Almakuna chinkachkan, tatay. Imaykawan kayna purisa. Almayta salvay niy. Almayta salvay, papallay. Oh, Jesús de Nazaret. Oh, Jesús, gracias. Gracias, taytay niy. Aleluya, chay redes sociales ukumantapas niy. Papallay, kaypim kachkani. Paypim kachkani, taytallay. Mañakuy chaypi tukuy sunquykiwan mañakuy. Aleluya. Aleluya. Kusikunchikmi. Gloria al Señor, aleluya. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza, aleluya, aleluya. Gracias, gracias Taytayni, gracias. Amén y amén. Sitiochaykiman, amén. Tayta Diosman gracias qusunchik. Aleluya. Haykam kusikurqankichik. Kusikunchikmi, amén. Kusikunchikmi, amén. Saludo tenemos desde Chicago, amén. Pastor Henry Araya, Dios le bendiga, amén. God bless you, Pastor. Tayta Dios saminchachun, amén. Chicago, gloria al Señor, aleluya. Néstor Maraza, Moquegua, Ramírez Silvia, por sus saludos. Saludo Iquimanta, Tayta Dios saminchasunki, Marisol Soto, Luis Carrasco, Anda Huaylas, Marsal Salvatierra, Ayacucho, Edgar Casani, Cocharca, Angélica Carvajal, Angeliquita, hamuy Angeliquita, Tayta Dios kuyasunki. Hamuy kaypi suyachkasunki Tayta Dios ninchik. Cirila Ayala Villamaría, Nerio Osorio Tambobamba, Vilma Noa, María Cárdenas, Jicamarca, haykan kusikunchik. Maytaq Vitarte llaqta. Maki uqarichik Vitarte, amén. Canto Grande llaqta, amén. Kusikunchik kay San Pablo llaqta, amén. Gloria a Dios, amén. Kusikurunchik kunan, amén. Chaynam ñuqanchik kunan, amén. Kunan ya a las 6 de la tarde qallarinqa kay sumaq sumaq fiestapi rikukunchik. Despediykukunchik redes sociales ukumanta Tayta Dios saminchasunkichik kay 6 de la tarde paqarinpas tutallamanta tarderiykuq kaypin kusikuchkanchik Tayta Dios obranqa suma sumaqllataña kay fiestanchikpi maskasunchik Diosninchikta mastaraq. Amén y amén. Haykam despedikunchik. Gloria a Dios. Aleluya. Arí, kay tardipi anchata kaq servicionchik tukuykuchkan kay hatun huñunakuyninchikpi chaynaqa turiykuna ñañaykuna kusikunchik sumaqta chaynaqa hinaya pasakamuychik kay tutapas hina kaykunqa sumaq huñunakuyninchik chaykunaman pasakamuychik turiykuna ñañaykuna kay punta kaq servicionchik kay hatun huñunakuyninchikpa tukuykuchkan ñuqamanta willakuqmi kankichik chaywan sutichaykusqam kaykuchkan kay hatun huñunakuyninchik, chaynaqa qawaykunchik imaynam Tayta Diospa qillqanmanta willaykuwanchik, Pastor Cantaliciopas uyariykunchik sumaqllataña Tayta Diospa qillqanta. Amén. Chaynaqa anchata kusikuniku. Chaynaqa turiykuna, ñañaykuna, kay tutapas pasakamuychikyá, kay muyullapipas quizaya kachkankichik, hinaspaykichikqa pasakamuychik kay Tayta Diospa wasinman, tuta qamkunawan kuska kusikuykunanchikpaq, qamkunawan kuska Tayta Diosta yupaychaykunanchikpaq. Arí, anchata kusikuniku, chaynaqa turiykuna, ñañaykuna, Dios Tayta saminchasunkichik. Anchata kusikuniku turiykuna, ñañaykuna. Suyasqaykikum pasakamuychikyá, hinaqa chay kay hatun huñunakuyninchikpa sutinmi kaykuchkan, ñuqamanta willakuqmi kankichik nispa. Amén. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna, ñañaykuna. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqa, llamkasun amasaykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Diosmi niwanchik willakuqnikunam kankichik. Kawsayninchikwan akchisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Wiqiwan tarpusqanchikqa rurunqam, llamkasun amasaykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Kawsayninchikwan akchirisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios.